Gatokonya tusabire nke andonsi ipyase turagenda elinda abana baye omulembe onyala kuba kugucha Senge biye muno. Mono widows bali omweli kanisa sokotero kuya wokore tokoremia asenka na tebiru itangaso ndiranga morobiri obuno ante program yiga ase bali digital mangana yankoreka nara ase INKA TV bali mo ko so ase YouTube aboko sonyo alenge program yenele live na umuranya ko share na abande batalia pero kinde baga netiko manyanga makio moroberio wo minto Jerusha o perekana buna nate abadikare mwaka ichaba oje mosia ule Omochokoro ma tutara chinje kipindi ngo mwaka ni waneliao. Hello.
na akorire iga morore ng'angu kwanande neriugi buna ligo tuora iga nje Jackson kichabongegu ninche ndumu chiyo tata igona akirwe bune kuba muswati yoruro kuruche misiaga sirete banya kororekana gucyande tukwane kina kiaye ng'anga kiche ng'acyumong'ina yakorete n'umong'ina ugetaga ikaransa akamanya mugako yosirire naenda akamanya igacha cy'omusye omuki bw'abantu na akabwatia esheria yenka bunere n'ekenyoro keng'akikere igo omenyire uno mukungu omoburaka obwata amachiko ari omokie bune enke eganitie bakoreramo bono buna inche ngokwana nde sokoro yaye igo nanyorire emisi enene mono ekiagera oyo igara omogisangio omochokoro oto n'omogisangio bono konyarere nkwerorera na kogwa omugako yasirete kende nkira turatebe akorire gosa monyu gosa irukina urendira abana bakinire abana babeira abantu abanene bono nare gukora gisa abana abuga uri obwato omukyoyo ing'ina na intumna twarenge kinsagia soko basira ngoteba iga baigwire enkeye bune korenda babwati amachiko abatenete omukyoyo tata bai bakoigwa onyogosa onyokomwateri ng'a yaya nkwagosa tabasa kwamireria aigwire aikanye erio nari turatare biya na barabwo na nabo arasiru biya kubwatekana ng'a baigure oyo gokwana omukyoyo nka nobwate kisiro isatu kikogendie kende gokiabeire ase omoki onye ogoseirwe kare aba ogoseirwe agende kisiro kinakimete ng'a ning'o nang'o atere ng'a nagosere tu ng'a nkimoro ng'a kinyarera nchegeti ekere araba okogenda igo bakobonde mbokoboho ekiagera baigwereire amachiko buna tugokwana nao barana bagakana abantu abanene nonye na omusubati odigagoche enkei tigache ng'a nenka yabo ebwata amachiko ase abantu babeire bagwesira naria nara bagokwana ekero bakwanire egere tibeho ensemo bamanye ng'a nkorao bare nonya ng'ina oruro nkorao bare nabaro onye nero ogoserwa tigachatebe ng'a nagoseirwe achatebe nakera atebie nabo nero agokorera buna bakwanirane noyo ng'aki kwamogoserete nderu ororo amang'ana ayo akwanu naenda ere omokyoyo tata gori omokio omonene kune emiki abantu nabeire ekero banyasaye abasizene nti tinkoteba ng'a oyo tata norora omonene bwoka buna abantu basizeni naende ekero bakogenda amo nabo bakora ebinto byabo n'obwanchani naende ebinto ebyo byaera ase obuya inche ngokwana bono ndoche nanyora enoti nomogakandi lakini bono nanyorire enoti ase Jerusha nyorire enoti bono ngokwana ase abana baria Jerusha batigara magega baise motembaro baigwera baise mokaba na inche okera ndo ntararwa esense nabo ninche ndarigamba erio ngibeka ase omorwa oborio tori Senge
ono igo abami ntokumwa abamwacha ambia mano indo jinge ninja mangana manga mona na tebi ngancho na nyori note uitra chego sabna guro no muntu menyire biyo mukungo muburaka urendire o bora ibwa ya senka yaye ere kambamba ono basa ukwana ndakwana manga ndabasa kulira sakorira abakomo kurwa nasabaraye abaikichinka chino na intogoto gotia tutigarabiya nabonale gukwana nkangase komo kogenda mogende biya santi biya mono tata singincho ya magombo ni maitenga ki kwarenge osobwango Jerusha na kieko gara kwa machiri kusinyugo kwana bono oyenkurangeria ndoja balisi baikira program na bira change bwango ango church bibaganeli ahora alera Omochokoro ngo chinyitere program aso bwango mumura nembe yamono abami ntesinya sambe yamore auto kwana nirina yamabe karo ende mbara abanenda kine Senge njo mwaga kichaba kwanire nje mumuro mintale nono Omochokoro sirire okwane namangana isa ino mochioyo ntobu atiande tokaniri abana abamaya apeli urigo tebu kende nyoro gonchore rigo koboga akiti guchakere sori aina ara amasabotora atwari murane nate betwe bintu bire bitatu iga lakini tiambe kwanire abantange batatu bane yankwanire stima ke igomba batebi gentekamo stima ya chirenka ya retro bokong Senge njo ebintu biribo bisungire igoraria gotwara birobokong nande kibwa atwara robokong tiamokore tonde bwensi ate kunya kubikuna kuna abanyene mbaro bintu birikera bya bikirwaria no montorio contractor naire enamba egwokie gento keria gokiria kolire enamba eri Ebisiba atarige gochenchiwa report moko rwangora nonge report bona tingokora kende ai Omochokoro na wana tate ko tebigo na bande mwagenda bakabisieria oyo ro muyororo ga ukwa inambe yie ngao inywale go somete nandi barabaya oiche wokie gento keria yoke kaba ko record yito basa konyeba nanda machikaina boko bwati kogenda lakini karo mwachakiri kolendo nde bwensi omwena barabuna wacha kunyokia igokonyora ya sirire bono igobono yo chandegete ninche chandegete nyebwate igori ne report nale kubika ngaki abantu bestima njibwato bokong Senge nche serikali oroche bine kori bintu bya enero iyo kango korere uchia ne bintu bya baguchaiga igochi nambe china gotebanga igokwere report bakali bosongo bakwe kodi eyo gose oyo kobo muya aiche igagocha baka okeri iga aya nere rabengi yanyore mbaranyo kuna monyenyegerie nabo bagokeri no yenkurwari abisi gorene nkorenge twigona ne report nale koba irinde tonya gwe konyo murro nabo gokonya kubeke mia kwa ira matukabira tato turio muya biamano murane biamano sir biamano anko dojo mapasto ikira na abairi Moraa tegete kubaranga kuje motua ande kubaranje mukara masikani chikasen chia Jerusha asimole mwespi omuwaja motua mwa kwebicha oyo Mong'ina asabe eso wakwanya chinsa aliyemero birira atoberebia abaigwa abana chikasen chia Jerusha kuruchinsa ya mochionse
injumotu akumuranje chikasin kia Jerusha imaite na bangi mole ajerera alo chinyomba choba chanu abang'ina inyomba nere mwina asoko be bali muri getimate aso mubiro kurumata abang'ina nyomba yoba chanu neraria abagaka mugotirimboka wikagaiga pake nyomba eri mata aria namokwenda bugekaria aba nabuchikasi nikia Jerusha urojibu na bara abange kero yo mange gukwana ndoja kurwa mambiende bono igonko baege ndeke bali geriboka abanyene barore ngo gukora gusaba usimura kwane kwani abayao abantu bonsi abanene n'abake sokoro cheito maokoro no bale abairu bakirenge enjo gangira libageri ko bakwana mbu yamole batabire pora so ko musire kasi ni to ga Jerusha nda kwana lingane limo kaiga agera to iwere kasi ni ko kwa muri simarucha anyaka bakagusaba njenda atewe iga buna sokoro maka gichawa kwana obuno buma ne bwamangana naenda sobo iko bwense ukitenda mema mwenye faida mtu wa kwanza mwenye faida ni wewe kwa kora amaya hiyo na wewe ndio utafuna na ukitenda mabaya maofu na ndekora kora mabe naende muntu ukikogesa ni wewe okora bwati chingenjo kyomo busi wose chingenjo kieke bunyasaye oyo jikonyora obuya bwe chingenje kyo naye kora ende kando osali obotaiwera ayori okora igo naye naende okora mangana aseigo ni eri tochore okora yara maya ekiagara tali muntu no jikogesa ni sisi amabe intu twajikumia abana batigaire gaha abana ba marem mwakwane irubuya nabonta gete ko bakwana naki mame umino chire na isona chiete eligali gyango asokora ngambu yole gendera asokora kuna kasoro tafadhali ola kabise ekiagara oyo wojiku kukolio kwa makwechingenche chyo osikwa makora iyo naye ndio na sawa ntegera kama rucha kwane arusa tingo ikawasaba insabe lakini nare kwanje ngankasi skip bara kero mutu abere alieta kero tu akwane alieta ndio rindu onsabe bono igo liba kumanya kwambuka nachi tondie ginachi wangu chakira hari alieta lioka just one ayogo kwan tulu kwan kende alieta nganje nguru kwambuka alieta meri moramanyi Jerusha ne kasi thank you choice Jerusha ne kasi yamona Alice Jerusha ne kasi yamona Alice Steven karati kwa tamanga nyo misali Alice Steven Jerusha ne kasi ana Abraham Jerusha ne kasi yo maguto wakwana Teresa siago mama munyangi Margaret Moraa oyo binsali asika kerubono yo binsali ena liasiago yo munyangi jo eringoro kwa bweganya tawo korumongoni ole kamati Efrara nkoro kuyo nyaboko mwabo birundu ngina Jerusha isiko busiboli yo nyaboko mwabo birundu mwekasi ni Susano onyaboko mwabo birundu mamo mwabo Jerusha era niyo yo binsali
Pastor Mogotu, Jerusha, Mokagorione. Naende kasini ikila nayo. Chembris kakimuntu ku gachuba umurwani. Yamono. Christine kwamboka koruminyingwa mama Priska Kerubo. Igo. Teresa Kerubo oyo wo Mong'ina Priska Kerubo kama Moraa. Igo. James Nyakundi oyo Isaka. Igo. Achira yo nyabandi aboke kuri umwe. Igo. Sakaria Nyamari oyo Isaka. Yamono sana. Pastor nero gosaba. James maruche bumburu. Umuntu ogerete nkamanya nero yo minsari yo. Korako go chibushu. Nero yo. Ono ko kiraiga titubwati mangana ni pastor twanringana. Okay. Kai. Ai prispa obe nyabire tata nyabire kaki. Obe ma bono ma. Muruane Hadison Koronya Ikoma ono yumbwa mwabo. Pole sana abana aba ona yabeire n'abamintu. Teto yanjera no gukuna okore. Yama. Nyabire tata kwa nyabire. Biyamono kaki. Kai. Ne pastor mintu kaki. Hey. Ni tinko bol tukora. Amen. Tuye neto sabe. Manene Nyasaye. Obanene no bwa wika kare na kare. Biyamana Senge nchiri bagaria bene gotu watwa gusangereka na asebiriri. Asenge ncho ye kanisa nene omwana ominto Jerusha endo joro mukawarione anyarire kurwa subiko bwense. Mogako yenene nanganyete myake mingi yaitire. Bono nere rituko rya yena rieri ikiagero ri Nyasaye maite chimbe bobekirete kero muntu ataetani muna marika goteba intu no goteba ngeri tari auri bakukare na karebu na yubu atebete mokutano bwe rituko rya rero twanyobekira soko boko kwao abanyabirogo abatenere coordinator kero muntu ensemo aire iri ndo muyiga bu mwana minto nyare kwaro kabija oyimukiriri gugo rikiagera ya Nyasaye kero yo moyo chira otigire mirime yarenge gokora aliese bare gokora abamareka na ubara akore kero twakorire moyego yubu yatokogendo twatane yubu yabo tuisana ore ntobore mubogo tore koko nene asenke yiga bana baitu bakomanya muno motori bwobogima ikiagere babutoire bachirare asenge ncheyo baire ni gocha sobweri irinde basemeri bogima bwakare na kare ngochori bwango nengeriere ko bakocha kwa kiro muntu muno okora kwa ekwarenge na kijale ko buyekero gocha tonyoro ndo ususu barase ebibe korinda abantu bose bachangamuke bateboyo nero Yesu twakaganyete ono tigatoire asenka yo mwando twasabira so kwegena ase Kristo yoro musabiri ito. Amen. Biyamono chikase ni chia Jerusha asoko babemwe na muroji nga baire gekebeke na bunkurangiri gocha mutuga kumuranje bateme ko babenge buna babeire iga abakoyoye James abo mulema bango goja mutua iyo minute nga bamu abo Jerusha ibagane lieno inchugoja mutua asobwango batayo kera ndo jimondo kwenyegeria igoto beke no tinga bakoyo James imbalia koranga ni mete tautinga ngo tukaro ngochichare asamare na tororane na baminto baraira sechimera makwete kare moyo mita makweli na makoro kongya mosoro kose Yesu moyo mita makweli na makoro kongya mosoro aba bakorwo yo mweli church kwaya na bakorwo moja no gotera abakora imezi byemurega so musangira kumuswaje minto samaito mwe kunje Daudi yusa so mata gitawa kwana igoro ya bachokoro nje abasina yo moho abana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari tegaiga. Aba bana bari baikaba aba chichirani yange. Na isamo kabiri otigari teg
So te warekera yo. Kwa alise itongale. Kero ke tora te ko na ga go tanya pe na ba mateberega. Abana batura maskana ba mateberega iga. Na bara bakonya. Zuko twala mando kwa na tora no to so korera. Dia mo so gon tajara. Ya tanjam singor kwa. Ngoti mo ke Jerusha. Yetanandru second last mo Jerusha. Incentom abana ba Jerusha nje namenya ta kana gasomera masago iwa bana ba inje nabarerete one kere ba ikire baberega no nje go gutantana gaki bari kwanja bachenji goro ase bari bayirane ndeka kanisa baende kanisa nyasa bakonye bari ndeke ya Jerusha minta kaka nayo muromone kabekisamba abana bakebarorero Orara ibuyagara babuat chimba terujingi ya tato mino nonyolete ka arwarete inje naitera chinya itali paka gasira kawa kubokwane ukora nje nago sorora obek sambo abana abande babuat chimba teruso no mondo lengo muya no ena abantu barenke nimba mayite na abantu abaya isoma kotigarete mumoigwere kyako batebia mwagenda omuri boronge tari moko genda omuri njirire tabauti maite no njocha kare uri tabauti tingo bwatendi igo bona kabik samba abana abarorere no na nakuru asukare to endo iboko bero oira ne gochaka ori kibento kora abana abande bechoke timbati amange ndaba sabera manya saba konye morore kimokora biamo Marieta ancora kichosi bilimwangu Okwani nero kubwa. Sasa mwana minto kende ngeyo ndakwani. Mwana minto sirire otira abana baye n'abantu abanene. Tigabali gererie gento bagotebuna abamwabo. Abaise makembaro ntuto taraika. Abantu benkeye mbaro. Ntuto rare. Abaise makembaro n'abangina makene sokoro yabanerege iga. Ere nkongwe kubagambera. Ntunto bwati kende torache kugamba ntuto gocha buna abamata. Njengo basabira omorembe ntagete motuare ochakere kaka na piuli ninu abanene moranga kienke ya mama mino na tato mino maremu moro cha abantu mbatigire chintakana abande batugwa basini ni babyoka ninu abantu abanene moro cheki mogokora taibana tugocha kubakumba onye moteto kumbiri ko rusi to kumbu bandi ninu mararo ekimogokora moko ekimogochora mokorere kanisa eri moino gari erege sonota otaline no negari njenara yimba chencho sibini korokwa bwana nchiri kira ali kituka magi maremu osirete nche kubwati magi sani ba maremu mtu aje kuteboda alikuwa nizeni jamani mwenzi tango kuturbena osirete muri gobako kwa Samaria tango requesta abana banyasaye abakena abanene gamba kwani muyamura asema mbige ngiya yamono asocha ko twapore asenge jo mwana mundu chiriso nyara ko bakora so biko bwense ibori aye karore moyo igoro muye ko aba mtaba asiria magimabo nyasaye ga tutire moyo weto njuru chimba cheito ende tumogwene karago chanyore twebangire tumoroto tigati yamara twaneka gutumoka mwana minto nche naringe nyomba kali mwane wone nsali mwini ondoro gito ngakirwe simi ngayore ate ya bana simi ko nagocha ke gocha nstua bwatangoro ni abachukuri simi ngokwana bagonte bini social na kuita ngochi gocha nyota chiriso muntu okwana kanya no mwana wagoti okwana choni wante yanti ngayore kumate inonde nyoka gocha umurenga kibana wante ngamnyoka gocha igo inchu bwangu inguru chikambura nkaramanya unji somuntu rwati anye bange mbege chianga nyagitari to kumoya ngocha ngo ikaga kurangiri mwaye ngaimore choni awante bino no tore mata nguchikoligereri sayeri mate gari kunya chonu ate neine uchikwana kanya mwana minto gara irense tari gokwana kumubwata muti mwana minto ngakikwaba sister boka ngakikwaba kenta kwana tante bitie siori yangira na kainse
ngai kwaigu no mogongo kwaigu senga yagante ina kenesi bigotie bina igo meke yakaraki ya butoka boka tukuri nyagitari agante ya ntigi tigatoka erongori muama tinare damarisi muino gaya kanyantiro ngori uchiko mua egatoka iresuka yata isuka ne yingi tokorosie yende tukanyora nona amino takubamulya nyara okoraki anyare kunyu tukarangiria abama twaminto barenga tukamubugo tukamuchinchianga tukarine pigipigi tumuri nyagitari toikarie kanisa pigipigi kabano gosie twaengerete na tukobunsa na tukongora kurugoro tatenya sai mwana minto ro nyagitaria tokomoira togotwanjetero mwana minto nyagitari gakite komokonya bakora kene ande bakamyo bagatoboke batobeke pigigoro tukana nyagitari etoiko choni asinara saga chekiri kingumbu gari akamubekera amache gateba ngakiaba iga nguo chale botambe gara kindero yabere change tiko nyarekana mbabeke gaiga yera biteriri mokombo egari mu muri nyagitari barenga ngigiasa lekaso mubiroye tukamateiga kinto bwatiresa eko ikine ntigasho mbasukana gora tokobe ne gari yawe takole dikendre agatumo kine gari yawe baka nyagitari emergency room era tuikoro aganza gushigulikerwa batagenda chira ya 6 tumanyo mutunga ngikia gatachiete gukwana nari eri achiete agwa gusiriga toko moki ubu ategete manyinga koriki asoire mutumbona bunamu yamete kurunga gaiga na kirete igo abakorete igo iso mutoma kana yo kabo mwenge igo bane gento nchenda asaba abana banyasaye musabire nkeye ntuntori nakobwa ochire intuturagenda ororo gento ngari ngakie kereri etorirache ngakirira tanyore ngakitwe bange tangana nyasato konye musabire nkeye omwana ominto nanje nasiria masemia kerembwate shida kongocha twabona omwana mutiri wankorera ntebi remereria inse nabere na uikwetera matemu manya koraki umanya kubwa asari awosera iga bana banyasaye nchenda ose musabire nkeye omwana ominto omorembo bororo maraika karansa senkeye ikyara ntunto konyara gotwera litata yara makomwa to nyarire ke manyana ko nyarari je nagandi monso amere ibunge biga bietari tangani ndo singorokwa incengo bashiruseria gatatu bwane mwino gali mo nsaro rugito nero gertenga chana ona bwete bwaye gaiga nagandi monso amere Isaya 40 kebunge kama wikabibere yo bwate bukwa kinsomere Isaya 40 kibunge kama wikabibere Romia abantu bane baremye abantu bane nabo Nyasaye ino atebire Nyasaye to atebire toremya abana bakiriso mtabo bato kwa Senge kiyabona iga kwana amangana obwororo ase Yerusalemu muyorarerie nga emechando yae yaerire na eibe byaye byabeirwe naende nga Yerusalemu onyorire okwaberwa arakabere kurwase okoboko kwa monene ase eibe byaye byonsi abana banyasa ntoko teba amina Nyasaye ito twabiri bitu ntwensi tari ngamba liko se bakure bako twate se bakorire bibe abutule moyo intu bwana nokolera mona twabire bibe ito nsomera Revelation 21:4 umwana ko 21 kibungo kya yakane Elena tinye amalie kurasa maisa itabutona ndatekolera makweli takobona onyengake ono kweumia gosokorera no tante kolera iga gosobororo mbokobo Nyasaye itote yamangani itangane ikire goeta nonye twakorire ibe ekere gwachira asaro ko mateyo mone na agosire tari ko barari aitiru chimaga gaiga ariga kunyatinya bono chako boya gokorera nsomere kebungo kya Saburi Psalm 61:1 Anya saone
iwekerero kiane ategere aiwe gosaba gweito ase eng'encho ntuna tonya goteria abana abaye ng'akora iga ekerero gito torakemoki buna tore twansika iga twakesimu ase Nyasaye nere oraonchora abana ba Jerusha ominto egere babwenere korokwa abana ba Nyasaye abana ba Nyasaye kere tokoruga iga gakimonyori enka y'omwana ominto Isaya ero nkiego totebi nere akonya nebiri Isaya 47 kibungo kia ya 7 8 Isaiah 47 verse 7 to 8. Isaiah 47. Aye nigo gwatebete ng'ano benti ng'ana kare na kare ikwarengeretie amang'ana iyo gose tikwainyurete buna omwerio bwa amang'ana iyo no amang'ana iyo arabe asa iyo aye bwanchete kwegokia igwa amang'ana aya aye oikaransete na kwegara gwateba ase enkoro yao inche ninche onde tari otatiga inche bweka tintogigwa imbe tingo tigwa imbe omoboraka gose tingo kwerwa abana iga abana ba Nyasaye titobasa kwega twanse gwetogia gose inche nkeroche gose ngambete bwone egento nkeritote yo mwana Nyasaye oito atokonye ekere kwanyorire gose enka yawo mbiyere rero mwana Nyasaye omwama tone tabwati morembe Nyasaye no tako morembe nere tomenye biya na turamenye biya ekere ore asenka nabo to goso koragira buya etoko mwamo to minere gakora nchara okorengera ri narore biya gakora nchara ekero igote no mwamo to mina igotete nari buya ori no to korengera sina cha ko ibere iga abana ba Nyasaye tubukia masaba senke yiga ekero to kogenda obuyibora kana se to togirite ya tata Nyasaye waseni bari bose mwato bwate siese nyangi yo mwana omuntu kuri nyagitari wikaga bono iga nekero torakore buya Biamono asaba na mwa Jerusha so korere kigetambe na tusa kogende njereye etokuru abo tuko ntowokonya chinsa anya gogoja motwa parandi mbaro kurandi bare kumoranje toigwere use ntigeti nkorangeria moje motwa ande moigubobe. Nimeambiwa kwamba kuna wale wageni wetu walitoka Nakuru na nasikia mitambo ya gari yao imekuwa na shida kidogo, kwa hivyo wanataka kuondoka ili waende waiangalie. Tutaweza kuwapatia nafasi hii ili waweze kuomboleza nasi, ili wapate nafasi pia ya kwenda kuangalia mashini yenye walitumia kuja ili wafike kwao salama salimini. Watu wa Nakuru, nafasi ni yenu. Yo bakuru aliyo mweli moja na gotera please yo mweli kanisa Biamona abaminto Alfred Nyang'au ototomere erongori asilimia 200 abaminta bake n'abanene mbiamure tubakoni mbiamure tuarure Nakuru inje naru Kisumu abaminta abaru kuru Nakuru nande tuaja Senge njo Mosani Purity nande abaminta mbarom na kaka abari tomeye na Nakuru tuacha koba amagomba ito nande tubatebi na morera bali bakure rera bali bareki bare moyo bali basibire Mong'ina orwanire segere ngia nande okoriro rogendo rwae otimokire ngokiare korenda nani kimbebe yobono tigedo tigira wiga elieta nkuru ku Pastor James Onkoba nkorandia ekanisa ekuru ku ICCN Nakuru aba na serikali Kisumu aba register chi NGOs
naona rubona mambi igonte geteng abaminto bakwana abane bara batari kuigwe munwo yoito bakwana marietoka nande tusabe Senge nchonere buya tusabe. Abantu bomonene nabakwandimbi yamore Samaria tangoro kumasire ni muro. Mama Jemo ni sistangu kwa Mungu. Waliofiwa kanisa na waliokuja kuomboleza na wasalimu. Kwa majina ni Deborah Upanga. Mama James tunashiriki naye katika kanisa na mbarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Boniface Amunga. Poleni kwa msiba. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick. Mbarikiwe. Igo umurandi atarasaba twakire na abaminto especially abarito igure abamura mu mucyoyo abamura tigatora tiga basubati abamura bo mucyoyo ntubu atikende torabatebye egen torabatebye nabamutamire Nyasaye bamutamire Nyasaye umucyo Nyasaye nanyara kunywa gata nanda nyokonye ikire bamutamire Nyasaye mbiye muno sana pastor saba Senge ncheke kegiakira. Okay. Nabakwanira siriatele Yesu muna bakwe. Bono ntwes saltosa bali bagatogenda nale togo jinturi kuchiamange. Sister wetu katika kanisa la Nakuru. Sister Beauty ambaye tunamjua kama Mama James huko Nakuru. Tuwako ile pole pamoja na familia yenu. Tiga Nyasaye agendere ko banainwe andabo murayo ino. Ntuge turabakonye na masabo ndetandere gusabira nkeya ino kegeranto manyetoyo ntuba manyete kurwa senkejega sagendere ko banainwe. Tugena senjira yo gusaba. Baba, katika jina la Kristo Yesu mtakatifu, Mungu wa Israeli, mfalme uishie, hakika tuko mahali hapa ili kupendeza, ili kwa wakati kama huu, masaa kama haya, tuwe katika boma hili la mama ambaye aliweza kulala. Hatuwezi ongea chochote kuhusu yeye, ni kwa sababu hatujui ni yapi mliongea naye nyakati za mwisho wakati ambapo alilala. Kila ambacho tunaomba mahali hapa ni kwa sababu ya watoto wake ambao amewacha nyuma. Mzee hayuko katika boma hili, mama hayuko katika boma hili. Tunaomba Bwana uchukue shukani, usimame pamoja na watoto ambao wamebaki katika boma hili katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamekujua Jehovah King of Glory, tunawakabidhi mikononi mwako ya kwamba ukaweze kuwatumia hata wale ambao wachakujua wakujue kupitia hao. Asante ni kwa sababu ya dada wetu Purity. Mpe moyo mkuu Jehovah King of Glory, mpe ushujaa katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu ya mandugu zake na wote Jehovah King of Glory, relative, majirani, tunawakabidhi mikononi mwako. Wote waombolezaji wamefika mahali hapa, tunawaombea mfalme, tutakapoondoka ondoka pamoja nasi. Asante ni kwa sababu utasimama pamoja na kila mmoja, ni katika jina safi la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Si Mungu awabariki sana. Thank you. Asante sana wenzetu kutoka Nakuru kwa kuwa wafupi kwa sababu ya muda. Vile nilisema, hao wakiondoka ndio Mweli Church Choir, nyakati ni yenu, mkuje mweke wimbo. Mkishaondoka, wale ambao ni mashameji ya marehemu James, ambao wale wameoa wasichana wa Nyasinga, muwe tayari. Hao wakiondoka, nyinyi ndio mtafuata. Yesu. Vairete kwetayarisha litangazo ndira abageni na abange tuanyore bakira segati yito muranje abantu banka mokorra abageni bakonye birugo kumuranje abageni na abange banete gocha
nyakoro montonga ko ikarante kerogo kae abagani birogo muranje biamono na bali mwaikire bono iga mutamatisi nyumba cyo bachanukire abagaka aiga muna to kwana guchimaega nyumba ni maega ali ese cyumba kiri mate na mo kwenda gucyo abangina muina bwese nyumba yeso mubero ko rumata ali nyumba yo bachanunero akipita katika mji Yeriko, kutana na mtu mmoja jina lake Batimayo. Alikuwa kipofu tangu utotoni mwake, kapasa sauti, nirehemu ili nione. Yesu akipita katika mji Yeriko, kutana na mtu mmoja jina lake Batimayo. Alikuwa kipofu tangu utotoni mwake, kapasa sauti, nirehemu ili nione.
nguvu ya shetani. Ukatae naye atatutoroka, tuwe watakatifu, tuishi na umilele. Imekuwa siku nyingi, umekuwa hauoni. Nawe kweli utaona. Imekuwa siku nyingi, umekuwa hauoni. Mwite Mwokozi, nawe kweli utaona. Imekuwa siku nyingi, umekuwa hauoni. Mwite Mwokozi, nawe kweli utaona. Imekuwa siku nyingi, umekuwa hauoni. Mwite Mwokozi, nawe kweli utaona. Biamono kanisa yali omwiri asogotero kuya kuna nate abarikarenga aba bakoruo abakoyo Jerusha mbaro utagocha gocha asobwango abakoyo Jerusha bali minetinga asebasubati banya singa bajiete wakitoka. Kuna wale wageni ambao walitoka Meru, tafadhali hao wakiondoka mkae tayari. Na vio kule bali ba minzo ba wacha na bara ngai wale mocha wango sana nabakwani limwensi ase ireta lya Yesu mbuya mole yegona akira nkembwato mwana onyasinga omonene kumukeira gobono indera abaminto baba mura baminto mbarate nina yonkwa mumuro minto omonene abande tole na barwa abakwani barwaro mumuro omonene akwani abakwani nimbiya mole mwensi sese lieta mbito gacha ncho mokogotio mwabo Kristoba abakwani nimbiya mole mwensi nitukeria rero Nyasaye twanjire twaikire iga se gitabu kia yibwe batenga rero iga nabura aruga nayo chikorara muno mukoye itararire njiri tanjo se makori nkorukwa ndo ibwagecha mukira se itare biya mono awa mintongo bakwani ande biya mole nande kimwakira Nyasaye tuno tukiriri tukeliga ndatere omoji oyo James Mong'ina oyo orarire oyore makoyo no temire
kurende ngi kurwa mokoyo ita agasirete emiaka yaerire mingi aitire paka emiaka angi 30 lakini ma Mong'ina yorendire ngi mono sababu nero amotimokeri Nyasaye ekiagera okorire mbere memiya nando nyorire obobui otatiga efamily yaye muna tigie Nyasaye namanyite muna egitabu gya Jeremia okwana nabwate omoroberi nechintakani atigaire muna baranyare kwerinda rero ntoriko nyagoteiba nanga kusaba asireri muna bona abaibori bachire bonse muna mwechoke aye omwana abana abamokoyone muna Moraa genda bune abantu bandi bakogenda akora abandi bali bogeka otige bali boronge so lakini aso boronge borobuya mono nase Yesu ekiyoka na kikira abakonye njeretere weto konyagata emonto buna bechoka tikukori ande ntutura abachoke tatigora monchokero manene manene bweka abachoke ngakimwale kote hawa mimi ine ngana ryoka njenda abatigere kende ngelinda amente njenya ngaunkorokwa ojubuogecha omuromo abo abana abaminto nero manene oyo okwana Nyasaye sen Biamono, kuna wale wageni nilisema walitoka Meru, tafadhali kujeni mbele. Wakiendelea kuja na ranko otara, ango please come forward. Na yule Omochokoro. Wakitoka. Hao wametoka Meru pahali mtoto wa Jerusha mdogo anaishi. Majina naitwa Purity. Huyu ni pasta wangu. Tumetoka Meru, tunahudumu pamoja na Judy. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nashukuru, naitwa Pastor Godfrey Motweri. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na ninashukuru kukua hapa siku ya leo. Kuomboleza pamoja na familia ya Jerusha. Naomba Mungu awafariji pamoja na kanisa, pamoja na familia yote na majirani. Mungu apeanaye nguvu atawapea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunahudumu kwa kanisa ya CFF ama Christian Foundation Fellowship iliyo chini ya Archbishop Alison Ng'ang'a ako hapa Nairobi. Na pale Meru tuko na Blanche, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na mmoja wa hii familia Judy Obino pamoja na bwana yake. Tumekuwa kule Meru kama marafiki na tukakuwa kama ndugu na ndanda, na wakati jambo hili liliweza kutokea tukaona ni vizuri tuweze kuwa hapa. Ni wakati wetu wa kwanza kufika Kisii huku. Huyu alikuja mbele kwa sababu alikuja na Judy last week, na mimi nimefika leo asubuhi saa 10 na ninashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na mke mmoja na vijana wawili. Hatujaweza kuja na mke wangu kwa sababu hiyo safari nayo ni ndefu, lakini naamini tutajipanga na tutakuja wakati mwingine. Kuna sherehe na sio sherehe ya mazishi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asante MC. Nakumbuka uliniambia nisome neno ama dakika moja ama nika lakini nashukuru kwa hiyo. Unajua wakati unaenda mahali ukiwa pastor, mtu anatoa kile kiko ndani yake. Haleluya. Ambia rafiki yako kile umekula ndio utatoa.
Mwambie tafadhali, hata kama tuko kwa mazishi, mwambie kile umekula ndicho utatoa. Kama ni kizuri utatoa kizuri. Kama umekula kitu kibaya, tutarajii utuletee kitu kizuri. Na ninaamini zote tutakuwa tunaleta vitu ambavyo viko na faida katika jina la Yesu, na Mungu atatubariki. Nisome neno moja tu na sitaongea mambo mengi. Kwa dakika moja lile Mungu ameweka kwa moyo wangu. Katika kitabu cha 2 Chronicles chapter 15, 2 Chronicles 15. Nisome kuanzia mstari wake wa 3 na tutabarikiwa. Asante sana kwa kanisa, kwaya, hata kama sishiki mambo mengi, kuna yale nashika kwa mbali, na tumeshukuru. Verse 3 nasema 2 Chronicles 15 verse 3. Kwa muda mrefu Israeli walikuwa hawana Mungu wa kweli, walikuwa hawana kuhani wa kuwafundisha, na wala hawakuwa na sheria. Praise the name of the living God. Biblia inasema wana wa Israeli walikaa muda mrefu hawana Mungu wa kweli, na sababu ya kuwa hawajajua mambo ya Mungu wa kweli, hawakuwa na kuhani wa kuwafundisha. Praise the name of the living God. Verse 4 inasema, lakini katika taabu yao walimrundia Bwana Mungu wa Israeli na kumtafuta, naye akaonekana kwao. Katika siku hizo pakakuwa na amani kwa yeyote, katika siku hizo hapakuwa na amani kwa yeyote aliyesafiri kutoka wala kuingia, kwa kuwa wakazi wote wa nchi walikuwa katika machafuko makubwa. Praise the name of the living God. Hallelujah, watu wa Mungu. Kuna mambo ambayo hutokea wakati watu wana habari ya Mungu wa kweli. Kitu ya kwanza, kuna kuanga na machafuko. Kuna kuwa na machafuko kwa familia, kuna kuwa hakuna amani kwa familia, ni kwa sababu watu hawajamjua Mungu wa kweli. Na kunazo vitu ambazo hufanyika ndio watu waondoke kwa njia za Mungu. Kitu ya kwanza ni watu wanakataa njia za utakatifu. Naona kule kwetu watu wengi wanakaa mpaka kanisani, lakini matendo yao hayaambatani na njia za Kristo. Praise the name of the living God. Na zile nyakati tunaishi nyakati ambazo watu hawataki mambo ya ukweli. Wakati kutapatikana mtu wa kusema ukweli, aidha ni kwa familia, aidha ni kwa serikali, popote pale, hata kanisani, huyo mtu anatengwa na anakuwa si kitu cha maana. Praise the name of the living God. Na Biblia inasema wana wa Israeli wakaondokewa na Mungu, na wakakuwa na hali ya machafuko, na wakakuwa na shinda. Ni kwa sababu hakukuwa na mtumishi, hakukuwa na nabii ambaye angeambia watu maneno ya kweli. Praise the name of the living God. Lakini naamini hapa kunao watumishi wa Mungu ambao wamesimama kuambia watu neno la ukweli. Ni kwa sababu yale mambo yamejaa duniani, watu hawataki mambo ya Mungu, watu wanataka pesa, watu wanataka majina makubwa, watu wanataka kuwanyanyaza wengine, watu wanataka kuwafinyilia wengine. Hakuna mtu anataka kuona mtoto wa mwingine akiinuka. Lakini Biblia inasema wakati wana wa Israeli walirundia Mungu, akaonekana katika shinda zao. Kitu nitasema kwa familia hii, hawana baba, hawana mama. Kitu cha kufanya ni kumrundia Mungu. Kitu cha kufanya ni kujificha karibu na Mungu. Na kitu cha watu wa mji huu kufanya ni kutafuta njia za Mungu wa kweli. Na Mungu awabariki sana. Asante pastor. Yange oyo minta so merambirambi kuna ango tarakuru waligo chaiga. Bali batutumira mbirambi yabo na bwaba Alfred Nyang'au siringi 200, engineer Utara siringi 2500, 2000 Rongoli 500, abamura bali kwa gachera Jerusha. Chono manga siringi 200, Korera umanga siringi 200, Torika Pinsari Orina siringi 100. Asante sana. Bia mano asumanya kiru goto aribaga egere turero yo mito Jerusha kinyorire
bagari tanga tingangire mpakwani abagani bali bonse bate butubatsia aya tonyore muri mwensiga karibu gaiga inka mwachako ekwaeri Omochokoro nkomoroka twensirinde otwacha pastors nobariga abonsi abange korwa chingondi chiabo na kichiacha naende nakibakoeni eng'ondi ya mwabo rero nche asomochi oyo chemisi Obino urarete igarengo mwanafunzi one twamenyete nera ase namenyete kamasomia akora buya kari kwemeremo genteke na akorete nginje gintu gutigana kera tware nginjo akanyoma Jerusha akagacha keragacha akanyora abana akinya saa kamuire ngakiria tarakora gintuki atarabana kia matunda yakoba ngakiro Mong'ina Jerusha igo nongo chia sabangina ekarumu atigaire muraba babroka nkimogokora Jerusha korire mirimo yo gukumia ase kenyeru gitu gaiga gukinia abana bari batano mo umwaka batigirite ekarubire gento kieke ebisinini bakinire babeira bagaka ekenenkereki okoru enseyiga nkiekeria kenora atige maki kiro montago chobwatia Jerusha akorira ayaye abantu barenga na akora ayaye James yomanyene akagacha omochioyo omaetinga nero musachare na singare nsemo ga mpaka nyasime karacha gusiraise ikabaiko ntwo tware kuburiga toire chikumi yito twensi abanyene abana n'abantu abanene turi ndinga nyasaye ga kubigite nseye gukorworo otigegesa igesaku yigesaku kina turaganie gitene umucyo chemisi gitene umucyo chemisi asa yama kembi yamono Yemono anko ya abuna moligerete motwa tubwate timu yarwa INKA studio matanga naende kukabwa sera ibu coverage basabire tubayiteka isano babwate gento bagoteba please murojinga kiasukire nko bali baga don't exceed 10 minutes kuchinjitore program go timu ile imetoka INKA karibu sana. Hello, Quizz FM. Oh, Quizz FM. Very good. Na programu ya matanga gele live YouTube, INKA television. Uyo bwate smartphone na Mogotu watch live. Abakuwa nirimbi ya mure mwensi turasama bembi ya mure naende litanga ni eyene timu ya Quizz FM 94.1 INKA yo mugusi ne radio egotangasa somo nubweke gusi kurwa sorogongo gaigarwa gusi gaigatole timu enene sana igontagete muche mwensi ababonsi na mashabik igatwacha igase ngencho ya Tuacha kega Senge nchi ya Makinight kindly ncho alibago kumanya itanga nikaraba kwani tumanya gukwana buna bagende bacha kwa pole abakwandiri bwensi wairire bariba maite gaya asabagani chenkoro kwa brand makuri asekisi ya fema ali ankoro kwa Makinight chino mwana unkagaiga onantiane uinanchete sana. By the way, ekero na igwete nga antio ogure umire na beta at broken sun asibali bamaete. By the way, ekero ngochanga anytime Ngase itome nyumba ito ire rogoro
anytime ngochaga iganing chalate onye tinko mwakire simote buna anti inde bwango kimbwat time bakangitse komor wana beire at broken sana soko sirianti ane ene timu ya Kiss FM kana barari ba mintu na abana mashabiki no banchani wonne karana barari igasinga nchugo cha kondemia yere gentekia yoto endego saberana. Thank you. Biamono sana Makinight, nashukuru sana. Bono ontara leta baraliba kwa neli etalioka mashabiki kaindi limbi yamona Senge nchiyogo chanta ketemba yaliba gamu kwa neli etalioka. Elieta igamuno kwa ne radio kindly elieta lioka pole te yogo sekende elieta lioka ni maete mwakwanira mange. Koreta na Richard yoye liabo. Asibikanya bando Mong'ina ntingana koruma chenu. Agnes Momanyi baba kuru nyamburuga. Umukatkista Damaris kemunto kurwanya mwese kemeya. Mong'ina wa matunda kuru gijauri. Judy Raymond kuru riabore. Sawino tiso kuru metamaiwa. Nero Mogotu Mong'ina manya karitu na Kongo gichana kuru ansema yeli goma. Mong'ina Flamingo kuru bitichari goma. Dominic Ontomini kuru entanda. Cameraman Joseph Ugambonsom kuru tambacha. Veronica Gekonge nero Monto Geita kuru ligoma. Edi bayeskim kuru nyando tewere skim. Teresa keruba kuru machenu Mong'ina bwesto. Omochokoro nyasinga kuru motoyo ni masimba. Msarenda Godfrey Ogati kuru banyagatanyioma kitutu chache South na feni oye daero nabaleta rango moigomole. Yeni bororio mwana rosa kuru mojeno. Sarendo Godfrey na fenyo. Gitare County Senator Msupu wa Kiss FM. James Makorio kyoye chenge kurunya bios. Mchiteka chirimu watu manyana utora bange yani asobwango igo. Kindly ntaraleta abana baralito koleta nabo emerubelio ao asenka yo Kiss FM tigange yo libaga bakwani. Abanju ase Kristo ngo bakwani mbiamore nainde tinko bamutambe mono tima itinkinda kwane Kenya saba bwere na inchi ndiwona igure lingane lyango sire mono asa mareta litagani nguru kunga Edwin anyona gose ndeko yapato yani ndugu yabantu nonko bera Kiss FM murakina singa kentambe na bera ali Tanzania ibona kerwa esimino mitu Makinight gakina cha kobaye ngora ntogochia mange Kenya sa ababwere muneke bungo kya Yob 13 verse 5 batanga ki ekeroko enda sa abantu obwato bokongu nya tobwate kego kwana kero kere nabona nyo kwa gosire mbiokire ebo bongaini bwao tikanya saba bwere sese niwa igon kolento moro bele kunga rumba translation Sunday tokolenta rumba translate maitina kinda kwane abantu mbanje te chingoma chinyinge mbabwate olobakini olobakinga inafunda kakifefe nalipala na pino madilutigaye alopae makambo ye asalaka aye bakate na palapala ye atambola yani gabatanga ekero monto kwa sariri nyomba mwawo se kwa ingire kole nganya mariogi totebanganya lebo go sariri uko tichorera makara toranga ngai mweta no Mong'ina moiwanane na kya watanga kikwange go kwana ngi chengo sariri nyomba ino na inde ndubwate ndabata na yebaki suka seko tingama likwela yanga ina seli patola mukabwa mama tobalana kosukisa bilobela yanga ina bato likwela yanga ina seli suka seli tama onga ina yao na yebi kombo ya mbandate olibala yango libalango ya bopandate ai yani ekero bantu banchaine moya batanga oliga mole tegana na chamento yonde igobono limoga ndato gukwana onya na mara mwe nire mo chikokore nyangi nalia bali baba gangi para manyanga nekene mo iwana ine tiganya saba sini gaki igotoko bana Makinight mobile nya saba sini ababwere yemono sana utari gukora gukwana na kingo na kumwaga seria ega oyibo moelio abairi n'abasani bakire kulera Mong'ina Jerusha mashabika Kiss FM bwensi pina bakani mbiama na trasama be litangani kabisa ngeli bagote ba pole sana uchiase familia yonse kwa jumla Makinight
nabante bete nanjete anti yae sana igoto goteba ng'atiga nyasaye oboremu chinga kibune chiga ase eng'encho yokonyorwa nekiranya kenga bune kiga lakini ekero gosoma egetabu kia Ayubu kianda 12 iga egoteba ng'a nyasaye ere niga akoira ekiaganetie ning'ora anyare komotanga ning'ora anyare komoboria ng'a ninki ekio agokora monto narobwate chinguru chibori nyasaye rero iga achore igose iga achorete ng'a Jerusha nkoira gose onde narore tayari iga nyasaye goteba ng'a onde narore ng'ore tayari nyasaye goteba nyasaye onchore igo ng'egento gebuto bwanete ngeri ng'ati gatwarigania abutore moyo taribo nche Samaria etangoro kwanti Ruth magoma nongokora sereria kisa famu gokoranda omoroberi bwa abana nande ngokoranda amang'ana amaiye iga nyasaye abaseseni. Thank you Ruth. Na inche kwa niaba ya Kiss FM yonsi, kwa niaba ya director itu bana Dotema na head of radio igontagete kolete ngora Sengeye ntebetiga nyasaye abagate. Biamo na mashabiki yonsi asenge ncho yokoro kibwanchanio bonene gochaga. Nimeshukuru sana. I'm very humbled kuba romwensi. Nchenkuru kwa Ronald Mayaka gose brigadier nkoleta mang'ana maiya Kiss FM nabo igoche momosi mogorobani mbwato moroberi okuru Borai nabarai nakoretera ringana rimwe mwasomoroberi oyo twategerera matera y'enjili alafu Jumapili mambia nakoleta moroberi ondo kuru kwa rogendo ruo kwigena twaseni gutwe gulingana na nyasaye kuru asaba pasta tomanya kogenda sekanisa sonsi gendera gotegerera Kiss FM enkayo mugusi ekiagera iga nonkan na inde nkabutambe ninka nyasaye abaseseni. Thank you so much Kiss FM team. Na majigo twaro bo bang murase kwira chika kinyinge but mwakolire umaskani. Bono kuri saa 7 kujinjidere gepindi zamangana administration immediately yakwera ekanse come on board so that by saa 8 itunga tuwakoliro murweyo. Siri gon kwira libageri ndangaliyo minto Ken Nsembe aje mutu aligani mangana provincial administration from there abuna gukora iga toso ikanisa Munyore igotore INKA TV live YouTube iyo wata smartphone YouTube INKA TV matanga kan live yamana baminto tigangire dagikeye kobatebinga yamana se obatore rubeino yamana sogocha goto parasie nyangieye njega iganinka koruko keni chweya onsembe gondo mogwakiri ase gasi yane lakini internet sheria ase serikali ya Kisii County una President Uhuru Kenyatta abwate Attorney General egabana ye county nebwate Attorney General yaye oyore nche lakini goetani abo aiganinka tatiga yango yana bone tigareta ango na koyebodi ndenganga yesa iga ya tata yarenge bana kongoro kiba korra mbaise goja kwagacho tata arueta igana mumromu aboyo mo bakaenda riondo ng'ali ensemo ya mabiria bono no otore igo aiganinka inde igangire dageke mo maybe koraro rainga aba assistant chief waito ondinari go soro na ke riso tindo chingana room assistant chief na tua kwane tenere I think inabwate commitment lakini akaindicate ngai se kobichori na bagocha gonka itenga taraika any other assistant chief onde bwansi totaita kwanda bwango tokore toererie kanisa kanisa gego kore korere familia ogosaba tokore sherehe yo mweri yo Mong'ina assistant chief onde taiyo ase bari bakobori chikura rende ndobwate maybe bari ebyagaso byarire ose bikonya koria onde naro osonde naro tomwa naba bana siasa baito
narora yo mogocha Darius yamano niko kadimo babanga Onyamora iga Onyamora because togo eta abutu waetire ntota etikori chinsa che kanisa korwororo I think again uma MCO itoti ndo chinganara iga boy lakini onye otomonde kindly na bakorete rambirambi kwa niaba yake and any other person yotomo biamona. Thank you Eji. Amarieta asobwango gongoro kubonga yogi chabande nkang ninka toros chinga aya negariga abaibori bwenstora tubegeta abana rio mweri primary school please but also who are candidates have gone to that school, have pledged any pupil who will score more than 350 marks. The bill, yes, secondary, is on my part. And remember, last year na akoreta mangano, assistance ya rengo onke, kurua somo gambio ito, igori umweli to taeta masomo. Thank you. Nindengerereti, mangana ya MCA keumbu. Torochi olitajeti. Gorende noonde, mo kumia. Mure na mo MCA, aba mura bali beke bole. I'll come there, nchenka, nimbo. Thank you. Yamono. Yaro kanang onyen pono tuar waka yaro kanang on ta yore ko pinga bono. Ya. Inje natenera Senge ncho naro kuburi obochumbe bwanyali bali chache. Nama yetenga mangana na beta natanyora libaga engineer Otara na totumera bambira ambiae kiribusatu oteba kiribubere na 500 kibero ngori kimisano kiewa murali bakoreme nyomba ya Jerusha. Yamono. Yamono. Onde na ndo tamukuru ase abakori obochumbe. Yamono ase mo gosira kwa Mheshimiwa Otara. Mheshimiwa Otara. Onde na inde I think onde tayo tigarete Montonare Montotayo. So tigato te venga bono ase abatureti ndo bwata abatureti batorendrete kenyoro. Gondaga ni Onyamora motene na asimore. Ase ngenjo echinsaga kimogo cha mutua. Abatureti mbare bakabwate sio motureti oyo ai o mogo tene na abu asimore. Baroa. Oyo. Na yebwe kwa watoka. Inchuko ranja. Anda ya no watu sidira sana ase kikanisa na ase INKA na ase keregen. Basi nenge tigangiriri bageri yake ukwana na bamatenga nonyetura samabe. Abonta gete nkwanire emechando yarorekanira ase kenyero kwani apa yomugambi. Usegenderete kororekana. Marago baiga yaigete chinsange chichikoba saa 1 saa 2 mwana nare tokoro kwanga Rose Kennedy Magembe Bwari bumbu abete sinyombe gakuru wali sako ni kibando akanyora babo choire tirisa kuru sakura rega babo chorete ne omoro basari ebintu sinyombe elia gotware kobeke tangasa abana nyasaye sekenyoro abana babere bakunya kunywa ebintu gete bagotonga kisigara tafadhali Togo sababu abayibori karo kanyoro umwana wanyu uri gucyakira saa 1 manyanga y'umwana yo mu murare bana mbare bacakira uburiri gete lakini barikirwa marieta okonyoro umwana ine tangasto tangasire mu gasoigoro to baisa uta batebanga omorisi olingie keria korete eko era to batebanga mangana maya igakore tubuya na mangana mabakoraki ale tubobe igo abayibori torende abana baria bagokora ubwari buria mangana agenda ari opi togenda kunya gukora uchunguzi mbaire tikibesa ku nyumba Mong'ina igaru muboraka Rose Kichaba Magembe ari se kanisa ensemo bakaira nebi bintu getega bikuru kumwe bikombe kero konyoro umuntu buno yakorete gekombe ekombe
agokone tafadhali mubwate bikombe ebyo lindo mwalibu iyo asabirwe aira nase nyumba ya Nyasaye iya mana sogo ntegerera yamano onka itanga chinsa mo chance ya wakirishirwe tikankwa neri ngane rimo kwanza ase family koreta rambirambi yana ya bene nabo mora nyakorigereri ngoyo ningo lakini ngobarutari kindi nga tara naende tara chando monta sobuya nde mora bane lakini mobe nga muri gocha monte tayo gocha goteba ngankyo ta konyerete mwana gete sababu mwana oyo kwa moroche ino more abachokoro bane aseke gusi abachokoro ba manyinga tari bariogo chomani ekaniseye kenyoro kiarwe mweri nkiarengeiga ebinto ngo chenjibire na kenyoreke genteke mogiage chenjiri ne kaniseye no mamo mina sirakare kaniseye ekurate ya nene nchebunan ne teiga ubutamero bwane na asinya sai ama chikane nkokora ibina nkokora koti alia nyasa ukonda na bombegete nga ekerori tukoria narira ike na nje nyasa nyore nga no okogoro kwane okomo abere ore kanisa ime ayuna magorare ngare kanisa ime abere taringa okomo okore ime okonde kore isiko gosaba kwane ngoringa na inche kareria ngoikarire kero yo ma nabwateria ya kerorigo na ende korigo ikatokoritanga uno Mong'ina oyo ore mwana ne bono ekeroria igete tanyarete koritanga na inche bachokoro bane na ende kongo kwana nga bachokoro na inche na manko inga kai ndoche na inche rende no monta manene na kinire gosaba kwane gosaba we sokorori eriye ino mwako inga na abakwanira ubutamero bobe kanisa nabo brabe mbobe kanisa ye yari omweri nabera bembo bo ekanisa ya SDA lakini ekanisa ego sasima Nyasaye kuna ko saba kwane gento kende ge koreto borabu ase kenyoro eskuru na mheshimiwa dadi asiateba ase to konyara tore gosira na inwe onkoba sega bono mwensi bwaterana neji sukuru abana baito abachokoro baito baserie bagende sukuru ya serikali tetageti konyora nga mwana nare oguya tenka obuna bwo borabu torareta so ekenyoreke ntebe kwa niapa ya serikali na inde borwere bokorukunga corona mboro ebirebye bitobwate ntuare gotwara borwere obo buna bone ngakio mweri na inde bwachire bonjorere tibotari bori buna konyetore kindly nore buna toy karansteiga erende orendo yo mino ase laini eyu ntobwate vaccination chisindani nko betuchire chisindani njire keumbu chisindani njire chi health centers chito chons chisindani njire level 6 bosongo oranche tigaya kona kukwanu kando yando betwe esindani eria sindani eri nkabetwe ntangani nkabolio mo nasi ombete nga nkwambe tarende yani tinyi wetikende kana chiko betwe ya kabere diorin gochoyu na iwete nga nankuna so esindani eri ya muhimu sana omoranche genda for vaccination kochi gokorera twasoire gepindi
kebwate mangana manga siasa kona kurwana murega iganga nyagite no yone na kero kendo rio kurwana ngano yo umana bwa Nyasaye takomanyeti igakorwana mochikwarane byara busa abantu bari banchaine lakini nche chindo Mwatoni General Kisi County Government ngosabu abana siasa no etindi mwana siasa ninche a principal legal advisor ye county government ninche principal legal advisor ye governor batayuna abanyari bari na inde abande mbara bare koru Bogetutu bare koru bonjari bare koru ase bare abantu aba bonsi banchire kwa bara umunyari bari ekerogo kyobo gabana ayetiga kona koringa umunyari bari kyo yumonya kwara na bosa banchire lakini tote bange tuno umunyari bari nora bachokoro bana nabo bara ikerwo gepindi ekyo nyora nga munyari bari tana gotacha bogabana obogabana negente gyansu mono njogo sabakwane yani na totache gendo keria nore edageke yemo tobare runga na intuntu abe gabana ekikera torusia getorusie korwa betokoreki totigera abande totata jetie gente ke around yeye jagatoko kerorase ngakiere bwango iga bari mokora gosukuma ngepara nerete tari bwene te kwenda gochimoina ichi kwenda goseria sito mutuare keroge kikyo bogabana epareye kero kende tari kera gitakio kamoraro agegoeta komora nyore ramia etirensa naende buna bonjari mate ngochi kwenda nasoka bonjari almost kere para ne lamiete to pakandro nga tubwate challenge bono nyari bari so ekurate yana nene ringa ki tituarana aba mokora nganko na koboli bare finally no monto yo mogo cha koboli na ndo yunere to kwa chikura tingira ke kamono nindo cha pasta nararia na pasta nato sigete sana pasta gago ikasa matanga ito akira ina ganko rengo tebanga ki waniapa ye family ye onde oraiga ore gocha konyora kabago tanyora ondo tagetenga ngana inche na kwane ngenjogete kusanga na kore gentogete kindly kora nyora ngato igetiko ke kora otu avere wanchera nenga to recognize your presence, your contribution tuanchera nanga nore na intwe na koba sabera mwensi togo korege ikareke ebisio bya Nyasaye kuna bigo tigara somochio ebinde bibakobe moira ne safari buya moikase mwaru buya na inde mona gosabera omochioyo bachokoro onye to koba risori omochioyo igato sabenga tigo mwano acha koberi sorio mochioyo yani omoerio omochioyo to siranga asengenjo tato mino ataiyo asengenjo mamo mina ataiyo onye inua bamora ngamato na inde motegererete imorigo chikoberi sorio mochioyo tigo rosagiro inoro chikobwa eri sorio mochioyo diamono. Thank you mheshimiwa samangana maya na te batoko kore iga to soe kanisa but na tebir gwenga chikorera chia Jerusha nchira era akora makosa manene onye tinko batambua chikorera chia Jerusha na boigo mwana na aro tunyomerete bwatu mwana Jerusha na tebu no ara na boigo aseyo minto milde dia kosomia teacher ya eremo oikira gonda mogania cha kwane ringane limo abairi abuna teba chikorera chia Jerusha mocha umwana nyometo mwana wa Jerusha to kora abu to asoire kanisa go where is the head teacher of eremo na maisha haya naja kwako mimi mwana wako
abasani bo Mong'ina ntugukorora arire bakena banene kuruchi nsema o tegamba kwani boire bya monsi abo tugukwanira bari toro kuna mwewa Samaria tan Charles moyoyo bone borboge tutwa gondo marere bwa abana igere mwalimu Mildred de Bosbori no tore nere na wetani go Mong'ina orare tenke yole ngino yorare denka musubati ominti go yoraire no mwewa asenge nchana indende omo tenele bwa balimu barangite nale ko buri asibali ba baimukia maboko iga bali bonse bakira chingenzo kurwanda onse anyamba bali tayere nyabara so musangerekano kegara bebo naba to abana kiara twacha mukinga maboko igore ga so musangerekano pia mona bali serikali netumire tia machiko ake twacha rukaiga no mwalimu oyomo madamu imukinga kabako madam Percy ali so goikanyira oria twamingira ale gatoro mwalimu tisoko mwagara ikinale ko tebankeri nga madam amana ba mino muba balemera dia saya abera ko banyara singe kinyingi twari karansa se ibiro bitalibike na ba chukole ba mwatiwa mwige chimbwa chama mu mino binale ko basegeta na ko basemye ebine bibiro bino birabe byabe na senka umra minyere ali ko batebya araba bwenere andon siasa na bako na kusmali nga maigana tiga abantu oburire mboro obonyamasi bwitu nale ko teba tole bali mu batebu chali mongita tole bacha kurwa sekeriero tobuchiri kuneni akandira maka nakasugumaka egari tukini obonyamasi bwitu kanyama twagetiri moiganya na seiki osomoti ni Christmas kiabere range mwinyore ng'abana nkigo bare skuru chanywali kali gatoka ke mukora rende nande bacha kwira ni chinga ntoka ni tiba beroro yamana seo gocha kwina singe nchoko chako bakiro lya sengangie ya service ni komoko yende nchiko mwache naro de byangu mwiwo nenko le rwali bya saba agaterende kumukirana mogende no gosera bomane yamana saka baga yamana muchama aba minto na bakwanira sima goro wiriro byasa na utrasa mat matebire na tana baibuli bane ndaro so baikira ingo na kulia ngai banda gutire kabara bakwane arafu nje mana gukwana ri ingo kwana muti baibuli bane maisha haya abakwani biyambye mule yaiga yeta ngoro kwa John Omanga sikeka ngonya wika west mugirango ramanye sironga sero gisironga gali kireya sironga neronka yeta to mwabo Judy no mwana ona tu akiri kolera iga magomba itu tu aretire usiye kolera yane ona akitega iga some 4 years ago mwana rosirita bona kuri nane kuira na lakini ndo bakongubole na bokongubole nande buna tore iga tutenene tokwayana royo mo litukuria ye ndigendete gucha ase igoro ase Nyasaye mete na maraika yakunya gusaba kire file ya maraika no rakwira Nyasaye file yo mate litukuria ende kairani uyo lia ikire so chi file kide kire continuously chikunya koletu continuously ase Nyasaye akonyora ngwasa betoko kwabira mono Nyasaye kwabira otekurira niye guchiao so twezi bia storoji na saa moise toroji igobono abaminta bakana banene twa ruwe pole ito ngora ito yange munone era bakwani pole abana bali bana nge bona abwa ora so bakungu bwa tubwatira iga oturam saba sen na bapandi mansimbia muli samulita kalen chiti no mwana one first born bono tuikira sama betu atebire pole tikana ndo muikoma chani otigara Senge yiga
abana batigara mumanya nyasaye nere njira na kirekamo ndiamo Tũgũnyara mateithia abana ng'aberende nabakwĩrĩnda tũgũcoka somia omwana bono iga no rũkumbu mũtekera mũtugo tũkũng'ĩra igũrũ abamba maete kwĩrĩnda na abanto abanene mbaroche matatĩya bamaete into kora buna abamura bakabĩra oyo matigara iga kũrĩ orio nagenda egasi mũri ũtabwati nere mũmũsapoti kari babana koyanda igo mũchuri gũtigara buga gatigara kũrĩnda omochi igo ntũgũnyara kũbasomia ng'anyare beti kore egende eki nkeiyo na abanto abane bamate kwĩrĩnda mbia mono Jambo kwa naende. Ja Samuel Omanga. Nje mbate Judy. No torenere wamenye tochi mero. Lakini imata una yasire tenjanga krete simi. Imata rasire yani. Ante mwana. Nche evange nche cha December. Ono kwe banga nali ngerende mo mbali kali bacha. Lakini yabere pati mbe na nje na achiro ono bakali goche nje na achiro ona agwatanga nego pole abakwani mwezi nyotora sama bena abakwani mwezi bemo muno moro gente ne motwaiga aserie tanje Samuel Matoke oyonkorera yanu usirire na nama yanda manene sana korera yanu gusira konyo twabangira itwabangire lakini konyo rataraikirana serie tanje Samuel Matoke seitere sironga umwana one nero urega igumochie ubwatu no mwana uko kunyambana mwana one no araiga tiga ngo makona arakwana no makone nere tiara kwa ubari rogoro na mate bwairire byamure ane turata mabena gutokwana ni ane gutokwana na pore ono ngo sinyo kwana era twarojanete amatukabeira matambe go chunyuma kara twajeta matanga abwango iga umwana uyo mwigo na ro mwigo no manne yamba nabwate bwango twakore to mwana nasirete nasina inko nyara gutiga na tigangi temba ya pole gaki astwe gire jinga kiechi ga chabire chinkongu to bwana to komanya kaitore kai kwarure kayore na ndenga yoko genda yaka rango kwana igo muntu asore ayekwe ko manyene nayo gwenerete kwirenda na kumanyanga yo inkayo tinene kayo kwenda gwiche nasa koreki atubwate si otaria mona nyasaye kene kira koreki ongo sabo abayigu bane abukorera atigire baikananya abatari bono tokubate baikananya para wa banyene bakorete ki me manyete ono nje kubasabira amaya nasa bagati mabana mwana buyaga yago to ale kwera na gingo tebanga nacho Mong'ina ona taigwete buya nyore na kanga no araiga taigwete buya lakini renda ontebinga isipokuwa yechigari twali kuna gocha na chiro chiato tujari ko na kura stomete lakini twajire ngora nyona abande njira bali to kuna gwakira nesi mitumira naiga lakini twarali ngatiga turaika egere to basabira libaga na inobo no tore abangira twarukuru nakuru bali twaru nakuru ngaimo moko imogya moko iga matinga ibajire go kiraki no twarenga anturi bake bantu no twaru nakuru bali batene inalia bali na bakobane ono na butwarukuru nakuru lakini amagomba manne twabasabira abantu baiga tusabe mono mangana ya maana aswa asenka no amasabo na arto gusaba egero mone na turende kyagera bono kene ke turakora ense se twaikire norogenda turi asali abantu bonse bakwanira mona aiga sinke yo yakorera yane tabatari bari baigwete baigure na
omonto mate no matebi na kwa matebi kaigwete mena ngia gia kwandu na bana bakoigwa ntotari bona toko batebi lakini baigure asanti libagali gotoka abandi mbali bali njira abanga banga kandi no botoko kimoto yaki asanti Jared Odinga ututemere ketoro kia kiasi ni 50 RM primary ni 100. Asante sana. Waikirol moso muisa chinkwana tatigandaga ni umukwani ya mubuka tenene oyoro Mong'ina ina Jerusha nara edinde nera lero mwano urwabu nkwana nchirikobo ne kanisa egoswa Mong'ina olikorera yane ngayiyale achegocha alero mwano osieke kebungu ekyo soso kanisa Munyore igotore INKA TV live YouTube. Acha gocha igere TV ya mubwate buya. Etole live TV INKA television etole live. Yo bwate smartphone YouTube INKA TV etole live. Semine chinibo yonsimbiete aye omonya keni ba matana bakwani biya mare mwensi asenyangi ya motangi ano sete mabasakana nje mama mwaba Jerusha Jerusha no motangiana makweli na bare kweli na bagocha ncherende yansi moto sabera ni mosabera na bana barenkeye moto sabera ni nyasa to bara mikia nyasa ba kwanta kama kerara rete ndinto manyeti kende ya to sabe Nyasaye tata oyoro mwana no mwiko mochenu tato miya noro seri eriyo mwana one Jerusha Nyasaye oito abero gotimoka tato tigira abachokoro Nyasaye oito abachokoro baito tato itole igoro ayora kwane na barabwo nande bachoro gochoro kuya tato itole igoro nebaganeti Nyasaye oito igoro mono na kobwa mono na tukwana bono kende nkeyo bakoigu tato itole igoro Yesu nayora abakune nande banyale ko babagochoro gochoro kuya elinde na barabwo batwale singa chiabo tato itole igoro bakini amate na mwana one Jerusha kara ire Nyasaye oito na yararo INKA yaye gendererete tata INKA yababoraka tata noye manyete nande no ore tata kobako kwao no gotambe toko batiga tato itole igoro sintakana ti atigaire ne chiao na baboraka na bawo Nyasaye oito igoro na kobwa mono gosemeri nkoro nga Nyasaye oito no bakune imambie ya mabawoncholeri na kero yo muri sinyatebe ngeke ne INKA yo mwana oyo orueta senkeye abana bagororokire na bakinirie gesaku tigato batiga sama oka okole bunorigetie tu asabira serieta ya Yesu yoro moboria rieta nora Isaka uyo no yo minto oyo no mwana urarire isega asirite kare asinka bono ninchendo omuna mugako tigarite mwana uyo minto narwarite nere abachukuru bali batigara abantu bakwana mangana mangi sana urusiringana elimo liragokonya ase obwimo bwao ntakana geko ekwibwata buya koraki yamenya bande gokwibwata bobe igo nomanyete ng'anki yakoba igo nare kobasemia ng'a mobera ase abagaka banene bariana igwa chisokoro chino nchiro nonyetoro na intwe tukarare lakini mobera ase mwako naruro kwana nakwana buya sana abaye chisemi njira nere koroka no chiso muntu ng'ane ngiya lakini enjere iyo niye gogosiria yabona senge njo wanje gotegerera
jerieta na bate inkuru kwa Samuel ongaga yo mama guto sirire yo minto na batole muna tole iga abana ba minto mbale bande bale gochara kini mbabwato bole marugete asenge njama tukutwa ikirara mabe baruarete igona abasabirania mabaga bonsi no baramana inu asibirengera limbya muno yetanalisi Jerusha no mwana one kubenkeri abasaibole tuko limbya muno iyabe kwa yanju mwali kan pastor Hakitokuwa niko bali tuache tole moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mtuni yabe. Bali gotera kuliko tenga abana bana ni nuchinguru cyane. Mose ni wa matera ayo channel ya itere yabe PMCA. Ekero mo go ikera matera indo nyabegete YouTube. Mwa subscribe. Mone na abasiseni. Gotera kuliko tenga abana bana ni nuchinguru cyane na kutoko batera ri album yito ya kabiri. Saburi emia ya mana marange bene sana ibere Kinyego ikaisano Abana monta konyora kane chinga kichoba kebwae Nigo banga chinsara jira kwa kumurwani etwani Nasti nigo monto yo ichore tie saro ya chinsara echo Oyo tako buwa ekera abanyare gakugambira n'ababisa bayabwa segeita Mangana abuna tuwa ya igure nege wari kiabono Abere maminja ekiagara abayiburi abanke nkorera bare
majanjabe abana baneni mutinguru cyane abana baneni mutinguru cyane ingikagera inomogontu guta ingikagera inomogontu guta korerane abana baneni mutinguru cyane abana baneni mutinguru cyane ingikagera inomogontu guta ingikagera inomogontu guta korerane Esandengi ya mongorere no nyereso imbasese nyabana banenge tarakwa imbasese nyabana banenge tarakwa enyomba imeta bana banenge no bororo enyomba imeta bana banenge no bororo emware wanja munyaga jerenje ngwere emware wanja munyaga tengi ya mongorere bunabande ewo tengi ya mongorere bunabande esantengi ya mongorere no nyereso esantengi ya mongorere no nyereso imbasese nyabana banenge tarakwa imbasese nyabana banenge tarakwa abana baneni mutinguru cyane abana baneni mutinguru cyane ingikagera inomogontu guta ingikagera inomogontu guta ngorerane amasani no wanjani babasebare amasani no wanjani babasebare ekerole nabo abayibolia bangadetaya ekerole nabo abayibolia bangadetaya ekerole nabo abayibolia bangaderiago ekerole nabo abayibolia bangaderiago ekerole nabo abayibolia bangadesiro ekerole nabo abayibolia bangadesiro amaskani no wanjani babasebare amaskani no wanjani babasebare ekerole nabo abayibolia bangadetaya ekerole nabo abayibolia bangadetaya ekerole nabo abayibolia bangaderiago ekerole nabo abayibolia bangaderiago ekerole nabo abayibolia bangadesiro ekerole nabo abayibolia bangadesiro mbuya muno yabe asogotera koino kuya inga kechi etogosoe kanisa ya muno tetwenyorera situisaranse bono twike kinga kichingia tuturie asinge njogotera kwa rure busyo kuya nabo yigwete nga tuturie asinge ikire cyabene asinge kogenda semo yekanisa lakini nyuma ntara mwarika omo secretary obasta bwe district ya Ryondonga ayabadiko ne bari omweri bare amona badikones bache mutuga iga barusi webicha bari barendire Mong'ina yo ase kanisa aria erinde basabe abana ba Jerusha batigare no bore mubu abadikon bari omweri
n'abadikonesia semore injugo cha mutua kera mwakorre gasi nyinge aso Mong'ina Jerusha bunarwarte naende morochi bunatigire ga Bwari ase kanisa ose abana baye mbaire libagariri ali ase kanisa injubwango y'abadikonesi mwensi injugo cha gondo mwango sana senchisa chikomonyoka moicheiga morusiwe video naende tonyora abantu babere mutikonesia sabe no mudikonia sabe asenge ncholinga neliga yo Mong'ina Jerusha nyare korara naende atigire ga bwenene asinyomberi muino ose abana ba Jerusha Nyasaye n'abakune bayireri bagariria chungora evangeliga abadikoni bonsi n'abadikonesi mwensi badikoni tete bayira nense meiga abadikonesi bayira nense meriega penyoro mudikoni amonna sabe kurone mudikonesi amonna sabe kwani hapa igurube ekina kyonta gete turuchinga kyechiga ona bonta tete kuribaga mudikoni amonna sabe no mudikonesio munene asabe tusabe omochenu tata Nyasaye twakwire na irimbi ya mono na ndembi ya mono ekiagara tata omochenu manyete nkeye na ndekera mangana ya bete tata omochenu erinde kara twakuboreti kwabeire omwegenu kwaraire se chinse ameji na chiri tata omochenu oikera rero tata omunyamabira nekeronsia kujinyara gokorekana umurandia kujinyara koreta lingana lyo omochenu tata omochenu yogosemeria erindo libeke chinguru gwetero moika tata omunyamabira n'abantu bonsi bara tata omochenu banyara gosini gukuru asole nigo twagwitigeire kiagara ntunto konyara se chinguru cheito aibie kotonyarire gwetera serie tere ya Yesu Kristo motori ito amen. Tata umwana no moiko mochenu twachira asoro to gona limbi ya mono omana gwatulendire kuri obwana bwaitu bakaboniga asa uito no roche omoyiga yugo yo minto nyari kurara yo minto Jerusha Omochokoro asa uito muya garara rete nkwa maito buna kurara asa ibwe meganda tata bwe chinguro tigire nkayaye na chemisina tigete nkeye bwana tata yategarira abana asa uito muya ni gotogo kubori ngai bie koreto obare mu asenkeye iga abana abayigo bakune chinkoro cyabo bagoitabe muna tata umutongi bwo obugima bwaitu Nyasaye uito muya bagonjokere bagokorere egere tata Nyasaye nyumutora ni burutu bwao os twagutigire okore muna wanchire omochi bwansi omugima tata Nyasaye nwaga tenyorende witanania maraika amachenu muiko amachenu karansema obutambe tarabagosoka nekero bakwirana onsi twagoitigire n'abaminta abacha kobakirori tarabakwirana gochichise monye chense obentera banandu murayo ruse bigocha chinchira banyare goikabia sinka cyabo ase chinguru cyao no bane bwao onsi twagoitigire rituko rigima umoyego yekero kwera onyare kwera chinguru cyao no bane bwao twasabe nakwigena ngo gwatogura chinguru cy'umwana Yesu yoro muboja amen. Ono nenda musaranze Senge kisa cy'kanisa tuwategerere binde buya aina bontage tuyigubuno isaranze igonga ya muna twikira kisa cy'kanisa tababa twerero na turigire abana bari batigirwe no mongino iyo urwanerera abana baye buna gendo ngire ko beka umwana mayiga ko bana ko kweke gusi gendo ngire ko beka umwana iga kyabeka motuga omunyama norokoro kwanga ekangaro obarwanerere kuri mwako yakiete mbaka ikirikinga kikiga tindati ko genda gamange toba begenda kinga kiki nende totegera lingana Nyasaye elinde Nyasaye niyo mucyoyo wo mongino yo rendiro mucyo bakororeka kabire nainde embwe iyo abana bari baye bwate nabontage kinga kikingire karabiso Morisia Machuka secretary district agara iche mutugaiga elinde arwe brief yo mugana bwe kanisa muna Jerusha berera alia alwororo akarabse pastor elinde pastor arulingana ni Nyasaye nainde tababa twerero Mr. Machuka karibu sana elinde orwe proof yomo ngino yo okorega singi yabo mbia mono tokubanyolie tole INKA TV live YouTube bia mono gango bakwanie nonye turasoboka mwasitira Yesu
into bwairire buya mono abanyure tenyiranĩrio Munyakirugo yote na mang'ana ya mono kwagendiri buya n'abasani boyo minto mwancho Jerusha bia mono mwabera batoereru igonya saa tigabase na ndobo batoereru bagatwakorire omwana egwe bako bono irenerio ringoro kire nango serikali gochia twasabire toremereranie kora bene ni gote neine kera bene ikaransete torwe amataito buya toyunginya sao kwana mwana intwe chinga kiechiga kera twigura mang'ana mange amaya na bono gugutura mang'ana amanene akurukuru aso musombo Nyasaye wana sinyenche yo bia mone kwa eria yabe mwatero watero kuja gwaku na kiroyo omo na rora basani baitu barenga ario bachanga iga na ande bairanire mwikaranse igo naende Nyasaye tigato sentence na mang'ana na barengete buna ya twachira iga abana baitu Nyasaye baseni bakonye abaibori babo bono asoko yanda bwango Mong'ina Jerusha enchengo moroka Omochokoro aseke gusi no Mong'ina konyoro mwororo tumanyeta iga Mong'ina omiya omuburaka konyorereta abana baye rero urarire otigira abana bono bari chintakana ngegusiye goteba ne chintakana ngina atayo gose isatayo mbako bachintakana kibarasoe ase nyumba ya tata ikiara chintakana cyose niwe kire cyango ekya Nyasaye bono murandi ngo ari nindo murandi arandie Seventh Day Adventist oberi rwange myaka 3 niga batise tukitariki 25 mutinyo 5 omwaka 18 kurweri no ari mwatata bakabuna bono okurara kwaye Mong'ina niga arengo Mong'ina omwororo mumu manyete bali bonsi mwacha mu manyete niga ro Mong'ina omwororo nari niga arengo mosemia nari niga ari kurwanirira abana baye mono sana bona ari goteba buna kera nari gereriga buna naikaransira abasumba bomo n'abapastor narora abange chikanisa mbali chikwaya chiaterire buya naseme ina tokorwa tegotigara buna konye kolte gentoki buna konyere igo abana bali Nyasaye bakonye ekanisa no ere next na inwa iga moso egere mororo busere bwa Nyasaye bono nataka kwane kebunge kemonde to murandia nekege kurugura sekitabu ya Isaya 25 ekengese kia 8 nekereke goteba buna omonene Nyasaye nasirie amakweli ekeno mubiso monene tubwate na amakweli aira abantu baito bonse murabona umucyoyo iga wo mwaka nyasinga nabanywe ntebe na orengo mucyo monene kama kweli unyakoiraro omomo igorende omubiso monene amakweli omone Nyasaye nasirie amakweli woika kale na kale etabu kina boge goteba igo nabo igo natinya mariga kurwasa abantu baye iga abana bali ba Jerusha ne familia nene yo mugaka nyasinga Nyasaye tigabaremye abatinya mariga ekiara bwango igango ichare togende katuchikumira n'abasani baito tomenya asime cyane niyo sietanyara koba bona sa yo make barenga amona ite togotebana tigatwariga niyo musombo Nyasaye atweringana ikiagera ense yaerire mbiya mona sana paka bari muri go cyari mwese nimbaroche boro turuabo toereru umusombo Nyasaye cyo twaringana no murandi bwe district ya Riondonga nigakoro kuna Robert Oseko Oncheku karibu pastor atarate natigangoro gosaba asenye cyoko moreta osaba tole twensi batobegete chikobye tokorusia oyo muyi mongonye ro gitaro chikoroga no rarire pero tokorusi kobi Nyasaye tokwa sikono bonene tigango tosabe omiya omwantu tata Nyasaye omondore goromono twakira sora semaragobe yega tata Nyasaye togosaba koranje onyara ko bagogotoremia tata Nyasaye twasirio Mong'ina ntingana bwenkeyo Mong'ina Jerusha onyara ko bagagotige family yae kere chintakana twamanyire na aena tata bwe chintakana na tata bwa baburaka tata mochani twarorire kene imanyire byatoro kirie se tari seito nigo toraba eti kiagera
twarorire imanyire biri kwabegeta ase obosi bwaito bono tata omochero abana abaiga batigaire twabekera ase amaboko ao obataborore obarorokanere egere bagotamere ekiara chingaki echi na echimbe na twensi abo twachire akero kende abare ne chintakana tore abare nababoraka abare tobwate emechano ya kereng'encho twensi twetigira ase amaboko ao ekera tochi kwigura eriga rinyara gotoretanga nase ekerogo kia obonene bono omorari kara akwane ring'ana eriga twamwekera ase amaboko ao omorase omoika ning'ana eriga rinyare kugurira bari erigiya riama amagana na amagana ekiara twasabire gwetera ase obuya bwa Yesu Kristo omobori aito amen. Abarisi timaiti ose mwarenga abarisi baminta asimorete naki moranje togokora tusabire family ase nyenjo echinga kichiare naki nabebera abarisi asimore naroro yomo kora iga kera togokora tongana n'abasomba bo mona ase osabire family mbiyamo no Moses ni wasete ya Yesu. Thank you elder. Nolise mbiyamo na sengi chaigo nandenya sago senya nganje nengole ngenteka mokereiga kupali ni nyonga Kiswahili sababu najua tuko na wanyawalewi Kisii, kwa hivyo kupali ni nyonga Kiswahili. Hapa tuko na pasta wengi walikuja kuomboleza, nao nataka wakuje ili tujulikane ya kwamba tulikuja kuomboleza. All pastors, kama wewe ni mtumishi wa Injili, kuja ili tujulikane tulikuja na sisi kulia. Pastors, naonekana wengine wameenda, ndiona tulikuwa wengi. Kwa sababu sijui wale ni pastors wanakuja ama sasa kubali nifanya hivi kwamba tuko na mambo mingi ya kufanya hapa, na huyu pastor ni mtu wa karibu katika jamii hii. Sawa, mnachua tujatoa uji lero ngoni ndoa seke kusi ndege tenso meke wungo nge pastor yiwaga atakonya seme iyo tumaye kurandi na to basukobwa nyasaye na amayite na to bwadelie tumungo samane ya James iri chapter 1 verse 27 ego tebaiga Otso mer molisi zo ora James chapter 1 verse 27 yote bana somere tekyo okomokorera Nyasaye okoro ogochenu gotari na komocha asobosi bwa Nyasaye tata noko gochia kororera chintakana n'ababuraka ase obokong'u bwabo na kwerenda ere omonyene naigo taba na kemoa yense. Asante sana. Biblia sema okorera korokuya okorera wekene nagochikorora chintakana mwacha igane yangacha tobare mie asekene nekiri twatege sinini turabali mbone galinda senginja maisa wa mwamete bachokora mukirende mbagone wakebakole binde nakinda tukwagera pastor Mogotu is my senior atakonya ase ugosangirira ngoli ase kereke tumarasokora pastor karibu sana nando nyabe sengi nago tekitejita kino onyabire tu sabe twakobakire Nyasaye ta sonsi ngoso atora sensemo yokorwa nokorwa kotari okobetereriwa Biblia gegoteba okorwa no moyo okorwa no gwancha okorwa neriyanda munenkeyere bono tosesenia kerto gokora exercise yekyo. It is part of worship twasabira se Yesu yoro mutoria amen. Tibono intonga ibire timetimbara ibago sangeli gose bagotira abatiko ni bali omweli kaibare tebagocha elinde mbachike mune bagotira na inu kanya kweyarigania shilingi 2 shilingi 3 50 100 baicha abatiko nesu bagocha abatiko ni bali omweli
Ndio, liye bitabo, liye bitabo bindeke. Tukobaga no manyite. Timbaro nchu anga sinde. Oyo no yo mondoje. Babere. Boka. Munyare. 1 2 3 4. Bas, wana yuwa no moroberio. Aya tata. Nonga motingu. Yenda kuchoko be muina. Noro chobole mobori bwa Jerusha. Obole mobori kutira. Wonsi ari mbuo chakira bana buntu asaba. Aye mnoro mutambe. Tira mago tira iga. Pake para rirogoro chaka. Nchiko chiamba atero bole mo. Baba. Unore pura oniga. Tira wano mago tira. Chakira pura oni yo. Chakira ganda ko tira. Aye ubati karabon spino buao. Karango buango. Chap kiriyo bwate karuango. Karuo bwate karuango. To sabe. Ende basta to kore ni amanganaya. Ko baba teria baya munenche kanga tuana gotera basta bakurushie lakini tari kuriwe sadaka bono to gotero kukuri kirese program digere yango aga program okwo gwate to twara busaigo bongemo buyo bwenge unaritori kongwa bune bigare byomo obe ange matu kongo erare vive vitugutwe obe ange Yesu gakorangeria obe ange gote bana vive gisheri na geshekwe Virero bia ombosa beange Wangenga kinete imechando echiche Tamago chase yeso obeange Kabe ayo moini toshekerwa ishiko Irio oche gosira beange obeange Yesu gakorangeria obeange Usimbana se vive Gesherina geshekwe Virero bia ombosa beange Aye omonya vive iwerio iria Yesu abaigoro bachenge obe ange tamakoro mosunte weoro kiase Yesu chakoro gendo bono be ange obe ange Yesu gakorangeria obeange gote bana se vive gesherina geshekwe virero biao osa obeange. Haleluya. Tagocha. Tagocha, morabo, kabanyane chikondo. Thank you. So tiga on disco. Biamano. Ituntu bango igato sabe. Tunamba. Wako bakirenya sahe. Marika macheno gago tebe biewe biya bionsi obikuru hasta tabwe mibaso. Yakobe ya moi komina isano na ibere.
na kero yo moyo asomo yo bwanja na batabwate na baro barigeri chinchera kero togoso ensemo yo moerio tuiguringana ria orikore tubugi manogo semeria kabene ntugo ikomwari twasabira se Yesu yoro mutoria. Mungu awabariki. Pastor Kayuri. Thank you, Pastor. May God bless you. Senge njo, tumebarikiwa na chief wetu. Amekuja, hata ingawa alichelewa kidogo. Lakini ako na report ya muhimu sana ambayo itatusaidia sisi wote. Kwa hivyo nampatia dakika moja. Acha atangaze ya hayo, tuyaelewe, atufanya vile haikuangi hivyo, lakini sasa ndona itu chief, lakini ina Senge njo wate vile, wati yangu itaika ya. Bwana. Asante sana Pastor Robert. Wana wanya saya mbiyamole. Nchasa malita nkuru kwa James Mumanyi. Yondo mugambio ga na ande boigondo muteneneri bwo chief wake umbu. Etangaso nkurwa Senge nchokanye twekira se mangane kanisa. Serikali nkurwe national government nkurwe chinet. Mtu aete mechitukari abantu. Chinet yeche toko chaka kurumambia. Twabagire binyoro nabona nyamwara sa application twabagire binyoro buna bigo kikogenda kwa uchinet ekenyoreke ekoro kwali omweli 1 na liyo mweli 2 kamuranje mogenda nturakora muzangerekano kamuranje mogenda gake liyo mweli 1 liyo mweli 2 ne na Westview itukoliye ine likaleta resta Jumatatu oko imokaneke bane kyao ogenda bakanyamwara primary gwe net ilikuwa ligetu biyamo nasoga ntegerera ganya saba stendi gatugulingana. Thank you so much. Tusabe tatanya sawa yuro utuzonge tugokene gatweka zenseje bibe twasabye wana kora anje tugatelire tukwanirira ya sekere Kenya saa litusezenie na litwa amangana igore nya saa wana kawa mnaida ko onto semno chira bwende otwasafye Yesu Kristo mutolitu. Amen. Inta tuko chakaiganga obongo tomenyete obongo tomeda na nyasa obongo tomenyete oboichire na gochora korokonge. This life is full of choices. Maisha haya ambayo tunaishi kuna uchaguzi mwingi utakaweza fanya wewe kama mtu binafsi as an individual. Iwe ni msaada kwako, iwe ni msaada kwangu. Kwa hivyo nataka tuelewe kwamba kitu cha kwanza kabisa, this life is full of choices. Na utaamua kuchagua, utachagua kukaa vile umechagua. But circumstance mahali unaenda kumalizia uwezi kuchagua. Majibu yatakuja vile ulichagua mwanzoni. Kwa hivyo maisha haya yako na uchaguzi mwingi. Ekaje na wachakuru kwanga wananya saa chora buya. Chora buya. Yakwera ekene pikenya saa. Nyasa itungo ichara. Mwa tochi kumena abantu abachinga, abantu wali fools, abantu tumainde toko chora wananya saa. Igo tura miss mark eyerengia yagerenya saa akamuru Yesu mwana wae agachaga tukwera elio tanyore obunga wakanaka. Igo tiganta ya sifa mdeyo mtu Jerusha na wana wae batabiga. Tato mino tayo. Mino konyo goigera tayo bono. Igo bono oyo mai tenke bore. Toka na imara wana ndi nako taeti. Chuspeta. Chora buya. Kimora chora buya amangana buya simole. Yego wana mubwati yuko tanga bono nchwe molie. Yego maite mama. Nimba munanda abere jeno mwana wa. Munande na wako nyalene lakini bono ayo. Naye omuntu bene urachore ngakira bwana ora bwana komenya. Abalisia igentege kubutoptura. Ngeli buya. Metfeza ziri gusenga kiri kyabera lakini ngentege kubutoptura. Amana pi ekenyore keiga
ntwanjite gento guru divai ekenyuwa nekia lakini ukura poja sinja chubuliri nande go tebaiga tete some sikimu kia Methali 27 verse 1 igito wasom kuro David tindiko paraphrase binego teba ya tosom molisomang ere Proverbs 20 verse 1 muobanga ya tuli ntari go tuyingi merengan 20 verse 1 kuona iga tebaiga edifai nige korete cheche edifai nige korete cheche ekenyuwa gegotindia nigo gekoreta eliomana ekenyuwa gegotindia nigo gekoreta eliomana naonde bwensi utari ukianga nigo akoburwa n'obong'aini nonde bwensi utari kugianga iga akoburwa n'obong'aini kora ujisafu okogosa kwomorwoti nigo konga buna okoruma kwendo nabede bayinga igo tigere gobana molisi iga bana baminto keboli ne abamino bona bayulo eno tibaya amaene chora buya abaga bakwana bichisemi ngendo ngiraro kekia lakini maga yaye amangana aro na magana mabe bona gakitwe kubasara mukorojo rukuya bona nsa kamura nche mochole buya bona bayulo eno tibaya bete kwatenga koraiga ni inwe na ande inwe nege tora kore kire in this world is to choose better okoro jagulo kuye okere gente kia sana kira kwambuki uja sengumbuke terengia utayote wika lakini ngebe uja sengenjo wakolete okachoro kuye lakini akwa nega na wako chora muna wachora lakini matokeo uwezi yatakuja automatic vile ulichagua kwa hivyo pombe iko na shida mingi sana sasa pata ugonjwa sasa tongwa sasa anda ufungiwe kotini sasa mambo mengi yatakukuta igana atanga ki ayama bataracha mange agoja singi jogo chora komenya sike nyugume karwororo gore kenyuge ngejo ta manganade maya oturage tige elio tokonyigisa ona kwa mangana yasingi njo bono motewa dio jogo batebe mwatige iri muna morego nebi yatabwenga ki aba chintakana chia tigairi bamanyeke basi wate nabo si wate intakana ekibwa tabia intakana etatu moya kana kara wana wabekera magoto akimwa ko bakonye atenga intakana ekaibwa tabia ekaona kila kiusiekia ekaona igomose nduze gusaba kumuranje mwibwa tabia na mukubwa tabia mutafaulu mukubugo asense lakini mogocha ko crooked mogocha bobe amane will promise you hell kana mwa chaliwo hivyo tunakuombea mema Mungu awasaidie sana mchague vizuri kwa sababu tulikuja hapa kuangeleza ninyi watu wachako bakwanira inwe mpaka tawataibika wana sasa macho wale kusema wachora lakini mpaka tukwane wana wasomanya saa mangane edify mngale gwetania mutige pi ori jinja oratige ori manga anotombo nga kipasa nimeamua kuacha hii kitu nifanye namna gani I'll advise you what to do kwa kuna mambo ya withdrawal syndrome na vitu vingine hiyo tunajua lakini takusauri sawa sawa kama unataka kuacha yokarega ndege okeye kiyari yo kenywa nande wacho maita kwando uende kwa mapima akupimie akuwekea kwa meza wewe uchukue fursa yako kusema wacha nikamate uinue juu na uchukue chini ndio ingie kwa mdomo wako iende kwa tumbo yako those are choices aina ukuboko chora na ikoma ite akobekere origere tu origere bine kubera origere ai kada echa kubera origere ayo origere na uko utanyinywite lakini woiko kwa meramate wachora kwa yubwata kwa beko jigoro kwa imara kuchimu lakini okuno kochoro kube ugosalia ekaro nyasaye
Nesa abateba iga. Undi wensi gusali karo yane. Ningoye ki? Nimusali. Iga nesa. Kebali omuntu. Aki kumara atiga marua. Ningintu kiraba konye mono asenga yino. Nani bamenya senjirirengia. As a matter of fact. Iganteba iga. Ensi ya saliki. Ayo kabetenge bintu bikali byao. Ko komete pamne sikili pea. Ayo roche ta ko na liani. O ngiyo kanyete bon. Amangana ngano ko yaro to yaro dira mangi. Tabuya Isaiah 24 verse 19. Isaiah ko le mangana reti iri kare. Adana ano go serika ensi ya salekiri. Nandi ge gundete ge tiogate. Ay kanya ko kora yaro ke nano joku mambi. Nje kumambi. But ekita kungali na chawde kirekia. Kena chawde ko ase akumwati Yesu. Kena chawde me ya Yesu. Kero kitinkurwa. Nakibi yanga ki kero chawde bwata mono. Kikumbatie sana. Elio ulimo beta jawaki. Tachakuli. Kwa sababu kulekyo okulire engeria yobugima bwakala kala. Nakibi bata Isaiah 24 verse 19. What ndio? 24 verse 19. Zaba ngesi abwara kire. Esi yatindire. Esi kogende bunekore. Nkwakeze mo. Nariki wakazanga bro. Teko ki? Teko bokalindi. Ngiye kwenye tamu. Yote baiga. Unangoja nini? Nasema. Ense yabwara kire. Esi yabwara kire. Yabwara kire kegima. Yabwara kire kegima. Yatandukire yabeire bingese. Yatandukire yabeire amatende bo muntu yabigitega. Richanchabe. Yatenge chiune chinguru chintindi. Yanyaga liguru chinguru chintindi. Ese yatindire. Ese yatindire. Buna yotindira marwa. No yotindira marwa. Nige ko runda rundiwa buna eke runda rundia. Ige ko banda gucyari na gucyaria. Wo mote. Umuskera akenze. Teko boka nainde. Denda teko wera. Nsembo bera abanyasa. Sembo bere. Agane kwa ore kushukuru tebanga Heruto na hata konya yudi aki umuchague agwezi fanya. Sema ni Raila atafanya nini? Kaenda bia saligiri. Hakuna kitu atakuja kufanya. Mungu peke yake, Yesu peke yake. Tumjue yeye. Mwenye wantu mumanyeti. Mwenye wantu akungaina lakini akubera obusuguni akotegete. Muntu no mobereka, no mubusa, no moto no muntu. Si abwereke. Kuba tainde genta wana yasa. Kuba debinde. Yante. Manyo umuntu ubwate no more senses shire buya. Ubwate. Obango boli buya. Ubwate umwana yebalimo. Karagwa to mane walimo maito omukodera boyo. Moroje boyo. Omate ino muntu bwate obango boli buya. Bono ere no mwana oli obango bwarwara. Ninge balimo. Maya ngatoli buya. Nse te yabana nyasaye. Hakuna hii dunia. Rorana na tikana sichitu mnachire. Tikana sichitu ngakichawe. Abantu bali yani mutakote kiriwete. Mutakote akote unatagete. Mata nse neror. Basta basikire kare. Basta basikire uya. Abantu banyasaye. Dero ngora jago manya. Uko tomgoje. Uwaso guguji. Na otu abuna otekire. Ione nsimbo were. Nsimbo were. Uko kwakeze, mwako yigwadira umugunero. Mugunero nande mukupe. Muntu peke yake. Tena sio muntu, ni Mungu. Yesu peke yake ndiye atatuokoa wana wa Mungu. Yale yote yalitabiriwa ndani ya Biblia tumeyaona wazi. Hata mengine tumekuwa wasiriki. Tumeshiriki hapo. Lakini hatuziki vichwa hivi straight. Obongo wanyabenga kibuga kole tu. Ona yasa. Mete ngora arengererio rakego. Akego tu. Mna nje ngora arengererio akego tu. Ama nangora machibuga kombora sana. Machibuga kobora. Iye kira to kwa yiga ona yasa. Tumbanye Yesu tumenyo. Na manaiga.
this life tubwate bonoro mnoliga bona iga mnoro ongoworo bwenge mna otamaiti ongoworo bwenge siku hizi mna mangana bidu oboro bwenge mna otamaiti ya bale kara bwa bwenge tokole kya na sa tumanya bwaigo tubisimese Yesu toje konyora obongima bwakanda kale tabukya Saburi 90 verse 12 Daudi atano obongimo bwenge nekyo nakyo kere kisemi chegoro kisemi chingia kisemi chinene chiko umuntu aratware abo muntu umaita magana tano kumanya ibintu binene binse kumanya ibintu binene no kisemi chabene no kumanya ngaki this life is short ongo bwenge kero kumanya say Yesu kero ngo this life is short oro bwenge sana no Daudi agatewa yo nakyo akotewa muri Saburi 90 verse 12 egoteba iga tworokererie tumanye obwenge bw'obogima bwaito tworokererie tumanye obwenge bw'obogima bwaito erinde chinkoro chito chibe n'obong'aini elio chingoro chito chibe n'obong'aini tworokererie tumanye obwenge bw'amatukaito eli chingoro chito chibe n'obong'aini bwaigoro obutali bong'aini bweseye obong'aini bwaigoro buno buli Petero atwarete krada Yesu ayeno mwana Nyasaye wakareki korete igoro ukaje kututori umaye Yesu akandanga yana ayo ayo batekwa yamanya oyogotora enjera yoka nelikubugatia chimbaratero chumo ikomochon yekora the Holy Spirit of God is God himself omoiko Nyasaye oyogotora hawa na Nyasaye ojasigira chichindonge oyo Nyasaye gukora nakarura beliberias oko liberias against God yona nakiri Nyasaye tanga wakuru moiko machon yori abu wakorere bobe yeko moiko machon no nero goturungeia otinga omugweta kwano gojiga elimonyole ayaramaya Paulo kama mangana garaba uraya manya bako mbole garona mimi nilihubiriwa na Yesu nikajua maneno bona gaswa kurandia ne chinguru je chos mnaro nakoteyo ande kenenya senga ki karanda ko mwete Yesu liuka nalinda kundo muntu weekend ayakoba mamincha yokumanya gwa itontwi lakini ente kiya wana Nyasaye egento kinandi kinje enene nokoba ime ya Yesu liuka por ma goteba a contradicting this statement yani amangana go tuotorana autoka setwa ya wa Filipi chapter 1 verse 21 ago kwa nali ngali ikong ora dirangal to nyor machi lakini direbo igo bana Nyasaye gento ngali kera kaneno ora kora sense iga yebibe gento ngali kaneno ora kora babikorire byakore tukare angi wano degode gioroja gokora Babylon made ibintu bya yunga hanging gardens migonde ya sunaini migonde sunai ani ibintu bya kodu ngibo to raja kole kere kon bodo ngya kote ngya kote stabo gya ifiri ibe chapter 1 verse 21 Egotewa naki asende nche okoba moyo Kristo na ogokwa nokonyora amange 22 kurende onye koba moyo ase omobere aye nigo okondetera okwama kwemeremo yane naki eli ndigetie nchore tindi manyeti naki elindigeti nchore tindi manyeti chaka buyabona ali kwa urege tule basi ego cha 21 oteba iga ase 21 naki asende inche okoba moyo Kristo ngaki asende inche okoba moyo Kristo
igo nkomenyera Kristo karando okoma moyo iyo nkomwera Kristo ani nkomabera kirori nikyaminde otenga ki okomenya kwane okorokana kwane mnangoteba mnamenyete mnangora manganane ngiri Kristo na ogokwa nokonyora amange mayo tamane ogokwa nokonyora amange korende tigatura ere sente yakimwa ya omaete akero monta ogokwa ntwe yotokoranga tonyo losienene talibe lakini atanga watenga ogokwa akero monta akwa igokoro konyoroko tali gukuri lio kaigo tali guku ani gukunjire ndeyonse no ogokwa imeyango Yesu Kristo yakoranga kimwe gwachaka ataka nga ekarande mwandingo nando okule karase ngoyo ase Yesu bono toba danga okukonde gwense kole kwengenjene okuko kole ime ya Kristo ekarora akwe kumaita Kristo na ali okwa kolabe kwengenjene lakini ngwa meta barokochi munanga menyete kokole bidingo kora bidingo meta bimenyete obugete kokwango bekengenjene ya pero danga ekara menyete manye Yesu yiga ntaramonere ekara bantu bakondora bamanye Yesu nande womemenyere nalira bigento kerekia lakini wana yiga ebinta antabanya sa tihatenga ki Satan as o change ekebe cyabire manganama yano ne kanisa ime yani ekebe ekiningi yani mutara what's wrong with that pastor nini iko yani kuna ubaya gani hata bumbu ya tuli lakini kere ekebe nya sata kolekti atanjiti na ki powder goterewa abana sa okomenya tigatomenya nango Kristo abantu bagatoro omorengo chingwana chitu chibengo okotera koito kobeko tokotera buya twatera buya lakini gachora manga chikwaye chitu chikanisa ntobwa tokotera kolo kuya komo wa komo kire sasenge tumu mayinte ntura ama tumaito ngaki Yesu itungo jargo tuoya lakini agoteberiga okomenya nche Kristo no kwa no konyora mangi senge njo na amenya ngoria Kristo tali ngocha komeko kondi wanzigo okukondi wanzigo muna wakugo ebana ukukwe ya okwa ime ya Yesu okwa kumaita ngaki wakwa ataka nimshukuru mama sana mama amekuwa mvumilivu sana amelea watoto wake hawa sana eko ara kutikira bana basinyi ko nigasingo au bora kawara mama nganayo ama ena okwate gasingia nande akachali yumweli alenge wewe sipiange yange 92 alenge umwegeni asekansi ya yumweli nando okule ogo watigene dinga lasting legacy mnalia no akwereire yekene yonzi akaramura bwate mwamino hakuna ubaya watu nawaombea kwamba nyasaba konya akaraba konyire morekeria batigere korunga legacy ile batigere ngia no kumenya mwango mwatata negato mwatata ali nalio amagimaitara onjerie abamaya nojo kuna yinje basta nakwandiki mugajanga ki kero mondo obekewe chimbe batagalaki Titan kero mondo ngoja kukwali lakini nyuma tarakwaye nyuma tarakuna nje tokora amenye me ya Yesu bere me ya Yesu kaki kirigo kurusioro okire kebena andi yanke kata katika jina la Yesu elio tika kwa mwa Yesu yekore nseyiga mu covid ngoje kale bone kale ikalibune kale tokumanya magiyaje igo inte tukwali ekene kote ekene kizanga ki ase oka obakonyi bure tari ase Uhuru tari ase Ruto tari ase Raila ebono siasa yachire kyanyega ibaka abantu bekanisa baka balisi bale wani omake mada wana ngo tikobale kanisa mada waragenda warakole ebintu kwanda bale barakole ebintu mayeto kuirana barakole ebintu mayeto kuirana nana birigo siasa mbiyire lakini totiga Yesu kekore nsi ni birongo itabire egitaye tegio kaneli na nsa hii dunia na yote ambao unayaona ambao yanafurahisha macho haya yanapita ekitaye tegioka nenga na nsa tinya substance kwa tumenye meyaye asenge njo ere na rabweka obutamero wetu tinya substance make nsema ngagi soso modoli wetu wana tigangaba familia liyo mungu liye jo chega
indi tubasabire tukole nsemende yo mweli. Family. Bona wana usaba baso burange kaiga bonsi abalisto cyo chakaiga nito biki family asama kwanya Ngochichare asamare natororane nabaminto baraira sechimera makwete kare Munyore etole live INKA TV. Oyo bwate smartphone INKA TV YouTube. Ino lio tadia matanga magere simi awacha matanga ya live YouTube INKA TV. Etole live. Apel. Moraa na wasiboli kama nyane moja moto join family Senge au wala se family. Na wali seto ngai Moraa na hata moche ndo sawa family. Bona Senge twachire bosa batore lakini totoa savanda tubate kinte kama bana bami asokagia nasema mina choleta kabo yebirelia yabo ate mojo moyirwanere ebakonya nero kira bakonya binde byonsi bingo itabire nane biraba leto bakongusa yoka tugusaba nene sorenga nyasaba konya mojo mumenye mwatata bona otigange pastang sabale aye entukiriya na guchi Haya, tunyamaze kidogo. Kabla hatujaombea hawa especially watoto pamoja na jamii, tuna ushuhuda na huyu elder. Wacha nitoe hiki. Ya. Mwita baik. Ya. Mwita baik. Mwita nje ulikia nyoko. Unaelewana? Jerusha tu iburtu mwako yam. So inuna abana. Bali muri abana. Oyo ro manene mbiyaye. Njina abana ngo teba Jerusha ntangu mbarabe. Karanga maboko iga. Yamba tebe ngente kama. Musangerikana monyu wete na monyuboki timoko nywa munene anywete no molisi oyo. Halo na monyuboki ya nandi thiamba tebiga inu muranyukende igo mogonje meseke yari omweri mwabariria maisha mwateba tutinde tichisimba. You are not lions. Na monywa moko nyumo ikerestu anywete nango no molisi oyo.
na mokoraki ase ige point neri ng'aki watuka. Bwana asifiwe. Malisio yo korui bachorogoro ao time desita odiatia na nkoragerachi Lauti nkoragerachi igongi na rumengo kwa no mete nkoragerachi tigantigera bongo tabana ki obuya bwa Nyasaye no bonge kobwe bibe byino. Amen. Basa talibo Romans 5:20. The grace of God is sufficient. It is beyond your sins. So ebibe no buya Nyasaye ngiye kenene obuya bwa Nyasaye nabutu acha kubasabira momenyaroro chirango chiere mobere muatata matkonso. Next time kerto gocha anye tole moyo ndoko majo yote oyo ratangane tutakuja kuwaona na kumshukuru Mungu ya kwamba mumeokoka. Amen. Kina tikita marua 1986 January. Taliba Susan 86. Nakikuangana mutangazaji 86. Alina tigete 86. Yesa gangonya ngasoma ngakaendereria. Nintigertie digiria ya Mungu uri ciseme chionsi chiense. Amen. Mayo kantigareti. Ngo uri ciseme chionsi. Chiense digiria. Mo. Naratigira butata tigaba seseni cheno moiri. Na muruche pastor yoko na kondangeria twakorire nere tigata tabakonye nibwateri yanda pastor anya tinda akwa kororo cie kurusitie ya moganja kwa bantu borori yo mweli nje ngochoka bo mukwani o manene. Amina. Nje ngochoka bo mukwani o manene nje ngochoka bo mukwani o manene igario dio mwelia gosene meteye nagiya sana pastor sura arore ntararitaja taribo ntigariti myaka erenga 5 inche ngocha kwa mukwani ale tena Mong'ina ndegeri family life na inche mbwate njiri mbatebiki Yesu atokoreire anya taribo toje no murisio yo murigi no monto oyakoba assistant speaker inche ngoba guest speaker mara to Mong'ina ndata kubegeria family life dio mweri ngai more mwanyori abageni rosie budget yisaine korosie crusade ne machine mareta ne kwaya abagani bakorire ki batokire mutaona miujiza. Amina. Tigantigera burende tinkwana mono murira isemo gatana ko muri mwando tinkwana mono tiande to murisha kwa nelimo asabe njemba siseni tukore meeting togende koirani Mong'ina oria asaruete. Thank you very much. Nje Pastor Mogotu Charles kurinyari bari ari botondo Daudi nabagisangio no twakinamo ne twanywamo one rare kobera amotebi ngaki bonere mete gebisite nyomba mali imete ngochare Daudi momonde beriache nimbwate ngana ngokwana asa baigubaye yamono yechebise maru chankorokwa oyibombuoro Pastor munakwana tomera nenere igakorete PhD lakini kera na mubore tiringana erimo agantebia munangiranirete tugasekana nere goikiraiga amaene amangana ya marua. Pastor, may the Lord bless you. Wasoma ekebungo kerikia metari shileni fungo lake la kwanza moto iga kuburo ngai Mong'ina oria one nerogerete nkabe kinde arenge nare kugwa onya gonsiberi kianga na ende rigabwate mwana ngachikori nkarana muchandi tigankwana ringana ria elimoneli asemangana ibire ntangani 19:15 yegoteba ntu 20 yani gotomenye tasensi yobogeni na ende goturaba eti bororo na mbende yego kwana asegetabu keria tokoroka Zaburi 89 fungu lake la 40 Zaburi 89
48 igego boria ningotakwe 48 yamanya gukwana Zaburi 48 yamanya gutangasa 48 musari wake wa 10 igego teba nk'abantu bonsi bamaite ng'abakorete gentuki bakwe abara macharana nabaya bono kinari gukwana ngo nari goteba iga bana ba minto inu n'abasani baito naende abairi baito Nyasaye aligereti kurugoro atoroche ng'aki ateba aba bonsi bacha ase gitabu kia Isaya 43 musari wa 10 ngo bare birori toibwananire bare birori twarorire omubere ori okubeka ogochiaria twabarorire abana amwe atigirwa bonekire abekiya uchakusi yani nini murachore morora mogendere mogose mokore entoki onye mokora mokogenderera imwana bino igomo gisaku kia James ngekore tigentoki gomota geteke ube moibwe somo pasa kwana gochia ase gitabu kiri kwa somekiya ese awere kiri kwangansa tosabengo Nyasaye tatu mutungi twakira asure tokwirana ring'ambo ya mono amaena Senge yiga yomugaka mamenya singa osiririe umwana Jerusha oja konyura Senge wetira Senge ya James na ndo yobete taya askinga kikirike James yararite nora bamu abo bararire babogoti nabande Nyasaye itonoro kibaboro gitomba tigarete ekiora abeko gokora no kurende nkeye ekiagera no rigeta segitabu Isaya 68 fungu la 5 ogote babantigere kintu ababorakane kintakana nabane no barende bono goikira igana kiekoro rigete gesotaso 22 aba kintakana ne kiao oyora abaire kiara naye gora nyare ko bakugusiria nkeyo twabikira amuna birori twaretira abana abasoko bako kwao onyare ko bagokubarenda obaseseni amana abana bari abachukuru batigaira Senge nabo igo mugando yo kirao monge Nyasaye itoretira masabo go cha Senge kiro yome kira kurwa masabaya ne kiro bara bakwirana ob keye take echake komera muna korenga no buyanki bokomere kere boroborere wekerega Nyasaye tokonye abapasa ababakira kinka cyabo gendera guseseni kiro yomo nabo igo mutongi ekero togwatananekana mbande mbali ne kiro sina makoma y'abato nabande bakira amagoro obatangire basokona yakirenjera na twasabire gwetera sitezo motoria amen monene bwa banene ayentata byonsi umutungi goro nense mangana manga kwanirwa kurumambia paka chinse chiga nambia mana Senge gwato bwatera igoro muna bastasaba na intutwegena mangana akorekire yo gukumya bone family extended family ngima twanyebekira soko bako kwao bagaka bomochio yo bangaini bakwanira mangana maya kurumambia obaseseni Nyasaye na endo bamenta matuko ili banyarko bachisiro chokolemia na kosemia abana baiga especially abamura twabobekira soko bako kwa senchire ya bene intubune twacha gusabaiga no yo minto marucha waturuse tiale emeseke mena otwalenge gutara chichanga chimbene chingiya na otwalenge gutara sebi ngwanso nebitinyorio bya kirengenjo na otwalenge gutara monene watorusirio musunte wana twarorero mu basomo nene kwarusirie birangeri bibase asetore wana watutatiria somo gaso wenchili ya kare na kare abaminta abaigana barabu abambara asira nogoncha tubahonchiro bugimo boiga nebinyugwa biraseke nyoreke gabigo kwanu no nyankurwegesa manene tware gusabanga okonywa gwakirenge chokunyare konganya kurwa seke nyoreke iga erinde nande twakwanira mangana manne yo burandi ya chago kolekana iga no mutinyukane korege kone Nyasaye erinde byonsi bikoreke biya bana abaiga bao twabatigara soko boko kwao baseseni obarende bagata bande banyomire nabakungu babo nabana ubara bachukuru baito obaseseni omanene onde tasira nakigia kogoro toracha igo oganyete agerekero monta ikere okonchoka no gotoleka gwakare na kare tigango buya bwabo tuisana bone kero torakorekorwa endo mwana uri mituka uchikobeku nande seliro basaruete weoro kimune kweoro getikorumambia musangerekana obero moto ererwe metima na abamate na bahiri na basani kerwa kogenda bagende no buya bokorwa sore nende kero ratumina nirinde tokobaka na kokotoya twasabira aserie tari Yesu yoro motoria
Amen. Mungu awabariki. Namba wako iga Senge njende ya COVID tubaseni iga kutuwamanya tuwamanya waire nande ete kubakira ngambia mono asibali wendere into bakachinseji batingo anda chikasenchia na chira chikwana lingana then tukole chiali. It's okay. Ngambia mono mwachiri kuto watesi kasi samali tangur kudini sinyambane injo Mogotu Oiga kurukwa Judy Keruo ere last born ya auntie ero moiseke okabere na ndo Mogotu Daniel Kangei Mumruka tatu onkeboli mioyo ni munyarete Eroiga ni kijana wa pili kwa familia. Samarieta Vincent Donga Chumro manene Jerusha Minto mwachira kotoremia amate kanisa n'abasani mbiyamole batebire mbiyamono mwachire kotobwatesia asomoro beri bomwali omama Moses niwe ngoro kupurity kwamboka gosenya guji mbiyamono oyo no Omochokoro morogu gwe kijana kiane one nyaroka yane yakoro ku Josephine Ruria nyaro ekero ku an amo nkaga bako morokombongi biamon abairi n'abasani n'abakwanire mbiyamuri kubaira neringa mbiyamono mwachire gotoremu mwabere moko bamona into mwari nkubaira neringa mbiyamono sogocha gotosira naende mugente gotwara omoyo oyu nasi mora chinga cheino mobe mogotobekera amasawa bekogera tata nero oraba omobuye okere eng'encho asa Maria tangoro kumonika kemu Bwana asifiwe. Mwana wako asa Maria tangoro ku Elizabeth James nero kumbwatia ngote tianya saa tusiteni na ndatu abere bibyetu byansi bya sekenyole Anche n'abakwanire mbyamole mwensi Samaria tangoro ku Moraa Robito chengo gwati Jerusha Waombolezaji wote amjambo tena. Mimi naitwa Agnes Masese, mimi ni mtoto ya Nyasinga kitinda mimba na isi Kitale. Mungu awabariki. Abana bakibana abakwa nimbi yamuri. Samaria tangoro kujeria kwambuka. Nje ngoro kumiru dedi mitira. Okay. Kuna mwingine anataka kuongea? Njanja.
abakwani mwezi muyamo njari siro gitongo kwa kazi ni cyane abakire mbiyamo nase guca batorene abakena bana abakwani mbiyamo Maria tanesta nyaboke moise bogotyo man abali mate na ruguru tiamba kwani ngabo irebi samale kangoro kuchone ogoti chumo murabo ogoti omonene nande ngote ambia mono andi karibu sana tumanyane lakini simoko enda konyama sabo asa familia ya Nyasinga kile batagiyoka. Okay, oigana rogo chokora for vote of thanks as a family. Chenkoro kwa Brian Makori, umro minto na ara tima ngaya James. All right. Inche tata koru kwa Samuel Makori. Last born Omochokoro. Ekarongo kwana higango kwana bana mna tata Senge nchonche ndo. Alibo. Mogogete by the way. Akiba mwete ekaroto ko chokora enyangia anti totakire ningamine tinga ekara twa mubekirense ndotigarete family neganrete bo mambo ganrete uchimusyo. Ekaro bono ko ligere bunanche na mumiro minto twabeira banta banne kuri twarenga bake abayigamba sinyo survive. Kanya into twabeire abanene. Gobe muna life must go on. Lakini moto sabereni sana. Moto basi sabereni sana. Moto beke asama sabo. Tune familia nene ande ntobwa anchania story twins. Nege ntaka nenge libuna asmo kwenda andon sismura. Moto beke asama sabo botambe na botambe. Ndio ko ranko ya nega iga onfalme ene legend. Akoro ko onfalme inchenkoro kwa the king gali kisi FM. Medo naro nyabategeralia. Goroka the king sengencho mbwato bofalme kurusali. Ono no mfalme na inche the king, the young king. Anko ya anekuwa na kene. Mbuya mule mwenzi. Kubakira mbuya mono kuruo mong'ina asirete. Bantu batakonyire gocha. Paka toikire nsa joko mwen. Na ndo buanchani abuate na gekora abantu barega iga. Abantu bakwenda mangana manga bange. Ayanda yoko gecha. Ayanda yoko kubika abantu omoyo. Lakini bali bakwana yoko gecha. Inchebuna inche mufalme ali inche abantu bakule nseita inche bweka antikalete. Aba murabanya singa inche bweka antikalete. Bakule bonse batano. Baso bati bakule. Lakini abantu bakwanire amangana yoko ngecha. Injengo seba na ababeire. Wewe machache Mungu awabariki. Alright, tiga vandu baikaranse family okay tigale. Family okay tigale. Yes. Egete kandense no gwekeya taribo. Kendi gyonsi muntu na korobna ra kole kero gwekeya. Ebintu bikoba ebiororo. Osonde tayo ogwekeya ngulyo kuya. No kombia. Kendi gyonsi kero muntu akokole irobe. Sometimes kero gwekeya no kombia. Mangana akoba amaronge kabisa. Pastor. Ola gibuna ntu akore familia yako yatigere yo mwelya. Thank you. Okay. Na omo ikaranza. Kera onde yo bwate genta okwana. Kagete ngomukutano ikire aso moiso. Nanja komenta se kyo Omochokoro Brian yakwana. Ese uriyo mayoga o Jerusha buna asirete ko ikira iga. Abantu abange batubwate siri. Nande nabo tugenda batebanga mbiya mono. Itanga nipi njakere asa abantu banyomba ime. Kero mwibwete kurunga Jerusha osirire. Mwacheta mukabo mukabeka liberera. Mukarosie committee especially y'abangina. Mukarendo mujyo Jerusha kurubuna asirete baka wikira iga. Under the leadership yoyo minto kwamboka na piria kubere ngambi ya mono. Kera abana bali baito abakamura baito na Abachokoro bara mwede mwikaransa mukarosie program mukayana na chi shift mwabeira mo kulenda abagani bakira senkeye
paka yaigite rero iga na magosa ataraba igo ngoteba ng'ambia mono egekogera kero omonto asire abageni gocha barenka bote banyora amache amorero igo ngoteba ritang'ani ase efamiri mbia mono gento kende gia kabere abanto bekenyoro iga mbona tobwatesia ase okorete ebitoro bieno gocha goikerania emeroberi ya ominto Jerusha na ino ngoteba ng'ambia mono kenyoro kiari omweri binyoro bitwetanaine mwaru okoboko ikagera emeroberi igaikerana nabo igo ntokwebakweraneria abana ba minto bare ase WhatsApp group ya mwanyamari barosie WhatsApp group ikagera ebitoki twanyorete kane ibasangereti bikagera omorobiri ugaikirana abo togate ng'ambia mono ntokweba gwakera oyo minto engineer Otara kera igwete ripoti eye na atumete chirubu chia isato asogosira amang'ana aya abo iga ase Omochokoro akoba Makinight aria Quizz FM na babeka matangazo chintunde isato tutakaneti kende togate ng'ambia mbia mono nabo igo ntokweba kwiraneria ekanisa yari omweri asogosire nkeya togate ng'ambia mono nabo igo n'omupastor cha nabali bonsi mwacha ing'ana omupastor arwa I hope ng'andi konye chinkoro chiarenga ase omosangerekano oyo na mwensi pipo namwakirire goikaiga nkwere bigote ng'ambia mono kumukorwa nyasaye abarusire ebigocha nchera mwike chinka chino chinka chino buya tinkweba gwakera mbia mono abamura bari maataria bakorete korosia enyomba ya Jerusha ase obwororo paka yaikire goikera iga omonto naroto mwa kanya twasikire chinkwana omonto naroto mwa tigamo eri bagatebe ng'aki atomwa Yamono munyakiroko jasa marieta igongoro kuraza rasionchari gonato muno mu MCA okiumbu ward uyokuru kupita mwende kanana pole ase family asogosiri wa mamo mino mwanchwa mheshimiwa igantomera chiri bubere ante byerwe yamona 500 nge family 500 indua sama chuma na igura abantu ba minto pastor andri buyega otebire na gakimokei nche Omong'ina oyo ngocha narenge iga no twakabe na babeke bori kebono mokisangione twate twaragira nka igo nasabire ase abasani abane gaki keri pastor bakwanire iga tigadi ngane eririkirane ari mwasibete igoro narayo mwerio mbia mono bono timanyeti mokutano bwerire mo pastor tugosabira orio tenene ta machuma ndore gekora ngosoka nde mbae ono korona munuganinga omuyapi tweta bereka ntogenda ikima senge tu akore tikatso togende tusabe tutine bana mara go tutikate ntusabe tusabe motong nyasaye tokana kalembia mana senge nyasaye nyasaye kwa tongete ndumanya bantu gatoba ngobuye bwo kumanya ekebenekia lakini tugese ko memana chingiti cha wetana chingiti cha chiense nyasaye tego sakora njoto itromo ikomo chanu chingi ichoma tumanya ko chora yara maya tuwache ko ikiro ongo wakana kana nyasaye abairi bacha kolminki baru ale na tambi nyasaye karo ya mugira yo chi asibuwa yabuna acha yo chiregale yo chiramagoro yo chire pigipigi to sekura njo bara bonsi biwa ikubuya yetra uli ba kunya site yo na singi rede yeite ya tibiyanka site kura njiga enda kuba senior enda ko tomentera na ko na ande bajo batokonya kinga kitinya sai mote tiga sama ka ko mo chere buya tu asa sirete sikitu motolito amen.
Ezibigo Sonyego tukobwaterana na Eric Mwaniki. Twende kazi bro. Enseye nesezi mono enseye. Ensezi mono. Enseye nesezi mono. Follow the footsteps of the King till you hear the voices ring. They'll be singing out the glory of the land. The river Jordan will be near. Sounds of trumpet you will hear, and you behold the Lord, precious place ever known to man. Nyanchambu, Nyanchambu, Goruti voyo, Nyanchambu, Nyanchambu, Tokorera, Owa sono, bare botambi, Nati toko irianyeka nairi. Across the bridge, there's no more sorrow. There's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. There's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Nyanchambu, Nyanchambu, Goruti voyo, Nyanchambu, Nyanchambu, Tokorera, Owa sono, bare botambi, Nati toko irianyeka nairi. Soko ya manyinga aya Emmanueli banya vive vaesibie vachene kebori vachene kebori vachene kebori vanya vive vaesibie vachene kebori. Dying thief rejoiced to see that found in his day, and there may I, though vile as he, wash all my sins away. Ninsi vigwe vive, Ninsi vigwe vive, na inche nimbe omo bebo, Ninsi vigwe vive.
His blood cleanses and makes peace with God. Not only does it remove the punishment of sin, it removes the pollution. I don't care what sin you've committed, the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sin. Amen. Vacheneke Bwari, Vacheneke Bwari, and sinners plant beneath the flood, lose all their guilty stains.
unioshe nisinuke shimo, nimiliki nifanye safi Baba, unioshe nisinuke shimo, nimechoka na maisha haya, naja kwako, mimi mwana wako, nimiliki nifanye safi Baba, unioshe nisinuke shimo, nimiliki nifanye safi Baba, unioshe nisinuke shimo, maisha haya hayanifai